ס'איז ראש חודש סיוון, י"ב סיוון, יא. געדענק אמאל האט דער רבי, אמאליגע יארן האט דער רבי נישט פארבראכט אלעמאל שבת פאר א יום טוב, ספעציעל יום טוב, אבער ב' סיוון האט דער רבי פארבראכט א שבת איז געווען ב' סיוון, האט געווען חמ א פאר שבועות. דער רבי פארבראכט עס איז ותן טל ממלכת כהנים מיט קודש, ס'איז אחד מהכנות קודם מתן תורה צום וויסן זיין ותן טל ממלכת כהנים. ונקודה שהרבי טבע הרבה בשנים ההם ומקדם שצריך להיות לא סתם מ'דארף זיין העכער פאר וועלט, בפרט א תמים א חסיד. תורה, דאס איז ממלכת כהנים, כהנים שהוא קדוש ומובדל מהעולם, עס איז אנדערע סארט מציאות, וזה הרבי הסביר כל השבת געדענק איך די כאפס ותן טל ממלכת כהנים, יא. האט דער רבי דערמאנט אין יענע יארן דער תמים דארף זיין העכער פאר וועלט, העכער פאר די אלע עניינים, דארף זיין אזוי א כהן, בית שבט לוי בלבד וכל אחד שנדבה רוחו אפצוטיילן זיך פון וועלט און לערנען תורה, עס דארף זיין א העכערע מציאות. די שיחה פון ראש חודש סיוון האט מען שוין געזאגט אונטן אביסל אייערנעכטן אז וואס? אז דארף זיין ראשית האבן געקומען בהר סיני נגד ההר בכיס אחד בלב אחד, די גמרא זאגט דארט אין שבת אין סוגיא פון מתן תורה אז יענעם טאג האט משה רבינו גארנישט נישט איבערגעגעבן צו די אידן פון אויבערשטן א הוראה, ב' סיוון ותן טל ממלכת כהנים. דארט געווען די שלשה ימי הגבלה, יא. וקדשתם היום ומחר וכבשו שמלותם, ס'איז א גאנצע טומל ביי חסידים, די שלשה ימי הגבלה, די פרישה וכו', פון די אלע עניינים פון עולם הזה, יא. נאמען נגלה נאמען חסידות, יא. במשך די טעג איז געווען א העכערע וועלט, יא. שלשה ימי הגבלה, מחשבה, דיבור ומעשה האט מען גערעדט, די אלע זאכן, יא. איז מילא איז דאס הכנה צו מתן תורה, געדענק ערב שבועות זענען אינגלעך געווען פארברענגען ביז אינדערפרי, דאס איז געווען ווייל הקדמת נעשה לנשמע געווען, שטייט דאך באשמורת הבוקר, יא, ביום ה'. פלעגן פארברענגען ביז אינדערפרי, אבער דאס אויך טעג, חשוב'ע טעג איז פון ראש חודש און ב' סיוון, מקריב קרבנות איז געווען ג' שפעטער שלשה ימי הגבלה, יא, דארף זיין, דארף א בחור אוועקגיין אין א אנדערע וועלט, יא, דארף עס זיין א הזזה, דארף אוועקגיין אין א אנדערע וועלט. א וועלט פון תורה, גוט, מען דארף טון היינט נאך פאר צו אויך, מען רעדט זיך, מען רעדט זיך אבער ווי דער רבי רעדט זיך אלץ צו תמימים הייסט עס בשיחה פון אחרון של פסח, א ישיבה די עיקר בעיקר איז ענין פון לימוד התורה, דארף זיין לימוד התורה בנגלה בחסידות, און אוועק גיין פון אלעם גוט, מען דארף טון מצוות שעה אויף מיומנות וואס מען דארף גיין. אבער די עיקר איז אין די טעג דארף זיין לימוד התורה אין א חסידישן אופן פון ביטול, בפרט ווי שטייט אין היום יום אין די טעג הייסט עס, די אנדערע טעג פון צוויי היום יום שבועות ערב שבועות אז וואס און די פריערדיגע רבי האט געשריבן צו תלמידי הישיבה ווען קומען אין אמעריקע יא. באוואוסט היום יום און די תוספות אין מסכת שבת אז די שטן ארבעט נישט אין שבועות בנוגע לימוד התורה יא ביים היום יום צווישן די צוויי היום יום'ס וואס איז דא שבועות און פאר שבועות אז אזוי ווי ראש השנה יום כיפור איז די שטן פעלט נישט יא יום כיפור איז אינגאנצן נישטא, ראש השנה איז די אייבערשטער מבלבל יצר הרע, שטייט אין בבא בתרא די אלע תקיעות אויף מבלבל זיין דעם שטן, יא איז שבועות איז אזוי ווי יום כיפור, ס'איז נישטא קיין שטן, בנוגע צו לימוד התורה. ממילא רעדט דארטן אז די פריערדיגע רבי האט געזאגט א בריוו און א שיחה אז שבועות זאל מקבל זיין יסוד פון לימוד התורה פון גאנץ יאר אזוי ווי ראש השנה שטייט דארף מען מקבל זיין אויף זיך א הידור יא איז שבועות ווי די פריערדיגע רבי שרייבט דארף מען מקבל זיין אויף זיך א הידור אויף לימוד התורה און פריערדיגע רבי רעדט בעיקר אין לימוד הנגלה דער רבי זאגט ער איז מוסיף. דאס הייסט מען רעדט מיט א בחור לימוד הנגלה סוף פון לימוד הנגלה דארף זיין לימוד החסידות אויכעט יא איז ממילא מאנט דער רבי דארטן אז עס קומט שבועות איז ווי קומט אמאל נאכט פון שבועות הוספה נעמט מען א קביעות מאכט נעמט מען א הידור הייבט זיך אן די הכנה פון ראש חודש סיוון יא פון ב' סיוון דארף מען לערנען תורה, מען דארף דערהערן מען זאגט גארנישט, מען קען גארנישט, מען איז נישט שייך צו לערנען גארנישט, כאפן שבועות דערהערט ער, מען דארף דערמאנען, מען דארף נעמען הוספה, מען דארף נעמען לערנען, עס דארף זיין א און נישט און לערנט נישט איז נישט קיין שבועות מיט אמאל ביסט א צדיק יא, דאס הייבט זיך אן היינט, ראש חודש סיוון, ב' סיוון. דארף זיין, דארף מען נגלה, דארף מען חסידות, אלע שבועות, אלע לכל הפחות די מוגה'דיגע מאמרים פון שבועות, דארף א בחור אדורכלערנען די אלע מוגה'דיגע מאמרים, לכל הפחות דאס, צו ענדיגן דאס פארן די פריערדיגן רבי'ן, פארן די רבי רש"ב, די שווערסטע מאמר פון רבי'ן נשמתו עדן איז שבועות'דיגע מאמר, חוץ ע"ב שבועות, חוץ פארן די אנדערע מאמרים וואס איז דאך א. שבועות איז פארהאן מאמרים וואס דער רבי האט שוין גערעדט אויף די ביאורים פון רבי רש"ב מאמרים וואס איז דאך א שבועות נאך דעם צמצום לפני הצמצום דער רבי האט זיך געקאכט זיך יא במשך פון די יארן יא איז שבועות איז אלעמאל געווען די טיפסטע מאמרים איז געווען אלעמאל שבועות יא בעסער ע"ב הייבט זיך אן מיט שבועות יא. מ'דארף נאך אנפאנגען לערנען חסידות, יא. ס'דא דא נישט, ס'לייגט ביי געוויסן פייטן, ס'דא א פארשען צו א שבת, און במדבר ווי דאס שטייט דאך אלעמאל, אז ס'איז דא א הפסק אמאל דא במדבר און נשא, יא, צווישן דער רבי רעדט צווישן די תוכחה און מתן תורה, אמאל ביי איין סדרה במדבר, אמאל ביי נשא אויכעט, יא. ס'רעדט זיך אלעמאל פארוואס איז במדבר פאר מתן תורה שבת פאר במדבר, און די וויסן אז תורה איז געווען א מדבר, עס איז ניטא איינער האט זיך באלעבאטישקייט אויף תורה, ס'איז א מקום הפקר, יעדער איינער קען לערנען תורה, ס'איז דא, ס'נוגע צו אלעמען, יא, עס רעדט זיך ארום די שיחות סאמע. אז תורה איז געווען דווקא אין א מדבר אין א מקום הפקר, א יעדער איינער האט א שייכות צו תורה, און שטייט אז ס'איז אין הר סיני במקום מכל טוריא, פון איין זייט איז א בארג, ווייל ס'איז העכער פאר וועלט, די צווייטע זייט איז א נידריגע בארג, עס הייסט צו זאגן אז דאס איז א ביטול, מ'דארף פון ביטול. פארן תש"י איז דער רבי רעדט ארום א שיחה אין די מאמר וואס איז ארויסגעגאנגען אויף חג השבועות דארטן אז וואס נו הייבט זיך אן דארטן דער פסוק נו אז וואס אה? אה? וואס ניין ניין תש"י פארן די שיחה די מאמר וואס איז ארויסגעגאנגען דער פסוק פון ביטול נו אה. איפה? אה? אה? במה נ נו? וואס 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 ווי הייסט דאס? ווייס די קאפ אה? ויסעו עניו מהבית שמחה גוט די אלטע רבי אלטע רבי'ס פסוק אין מיין מח די אלטע רבי ענדיגט ואל אביונהו אשביע לחם יא אבער ויסעו עניו מהבית שמחה. און דער פריערדיגער רבי רעדט א גאנצע מאמר ווי אדער ווי די כלי צו תורה דווקא ענווה און דווקא עניו קען זיין בשמחה, א יש איז קיינמאל נישט בשמחה ווייל ער האלט עס קומט אים די גאנצע וועלט, יא ווער איז בשמחה דווקא א עניו איז בשמחה ער ווייסט עס קומט אים גארנישט נישט, און ויסעו עניו מהבית שמחה ואל אביונהו אשביע לחם. רבי רעדט ארום די אנדערע פסוק אויך, אבער דארטן רעדט זיך נאר ארום אין די שיחה תש"י אין די מאמר פון ויסעו ענווים מהבית שמחה, און דאס איז תורה, די כלי התורה איז דארף זיין ענווים, און אויב איז ויסעו ענווים איז הבית שמחה, יא. ממילא דארף דאך זיין א גאנצע נקודה, יא. דארף מען ביטול, נישט דערהערן זיך, אלץ הכנה צו הקדמת נעשה לנשמע. און ווי הייסט עס, אמאל האט דער חברה אנגעבראכט דער רש"ג זאל פרעגן ביים רעבן ביים טיש אז וואס איז די חילוק פון שבועות און ראש השנה, ראש השנה זאגט מען ס'דארף זיין וואס? ביטול צום בעל הרצון, יא, און דארט זאגט מען ביי שבועות אויך הקדמת נעשה לנשמע צום בעל הרצון, יא, וואס איז די חילוק? וואס די גערעדט אביסל געענטפערט שפעטער האט דער רבי געזאגט אויף אן פיגערן צו א שיחה אויכעט אז שבועות איז צו עצמות יא דער רבי פיגער זאגט אין איין ווארט צו א שיחה דא תש"מ אז וואס אז אז דאס איז צו עצמות יא די ביטול פון שבועות איז עס הקדמת נעשה דער רבי רעדט דאך אלעמאל דא נשמע און ס'איז דא נעשה און ס'איז הקדמת נעשה נעשה נשמע. די גמרא זאגט דאך אז ס'איז געפרעגט ביי רבא דער אפיקורס ווי הייסט ער דער אהני פזיזא דקדמיתו קומייכו לאודנייכו אז ס'איז שנעל וואס שנעלט ער זיך אזוי. הערט פריער וואס ער זאגט, און אידן איז זיין הקדמת נעשה לנשמע, און דער נעשה דאס מיינט מעצם שטייט יא, איז עס פארהאן די זעלבע אותיות אין די מאמרים געוויסע, די ביטול פון שבועות און ערב ראש השנה וואס מען דארף ארויסרופן די ענין המלוכה פון רצון המלוכה בעצמותו דארף זיין די ביטול יא, עס דארף זיין די גאנצע ביטול הכתרת המלך יא. און איינפאלט צו די קני, און ס'איז נישט שייך יעצט אויף צו זאגן, יא, איז שבועות שטייט אויך הקדמת נעשה לנשמע, און ס'איז געווען פארטאג, יא. טאקע פריער האט דער רבי געזאגט א מאמר שבועות, און דריי אזייגער פארטאג ביי מתן תורה מאמר, יא. תשי"ב דאכט זיך מיר איז דער רבי געקומען פון שטוב, געקומען צו סעווען און יואל איז געווען א בחור האט ער געפרעגט אויב יואל איז דא, האט מען איינער געזען זאגט ער וועט גיין אין מקווה פריער יא, האט מען געווארט אביסל און יואל איז געקומען און עס איז געווען די ערשטע מאל די מאמר פון דריי אזייגער די מתן תורה מאמר יא, צוויי אזייגער פארטאג, פון דעמאלטס איז אלע יאר געווען דריי אזייגער א מאמר יא, דריי אזייגער פארטאג, דער רבי איז שוין געבליבן דא. געווען די סעודה אויבן, שפעטער האט דער רבי געווען אין צימער געזאגט תיקון, און דריי אזייגער פלעגט דער רבי ארויסגיין אונטן אין שול און זאגן א מאמר, יא, א מאמר אן א ניגון פארן מאמר, יא, פון די מאמרים וואס דער רבי האט געזאגט אן א ניגון, דער רבי געווען זייער ערנסט, ער האט געזעצט אויפן בענקל, ס'איז גענומען צייט ביז דער רבי האט אנגעפאנגען זאגן דעם מאמר, און געהוסט און אפגעשטעלט זיך און גערוקט דעם בענקל און געמאכט די שניצן און געמאכט די העט, ס'איז געווען די אלע הכנות און יא, מ'האט בכלל נישט געקענט זען אין די שיחה פארן מאמר ביי א נארמאלע פארברענגען, א יום טוב'דיגע פארברענגען, די שיחה נאכדעם געענדיגט די שיחה פארן מאמר די סאמע ניגון, ביז דער רבי געהייסן זינגען די ניגון פארן מאמר, האט מען געקענט זען באלד גייט דער מאמר, דער רבי איז שוין געווארן ערנסט און געווארן בלייך און דער רבי האט שוין נישט געקענט איינזיצן. און דער רבי געדארפט מאכן די שלאפע און מאכן די שניץ און אויפשטעלן זיך אפאר מאל אזוי, ס'איז געווען א גאנצע, און געקענט זען אז עס קומט באלד א מאמר, יא. אבער ס'איז אלעמאל געווען א ניגון פארן מאמר, בשעת אין ניגון דער רבי איז געווען א גאנצע ענין געהויבן זיך, אבער ביי שבועות איז געווען אן א ניגון פארדעם. געווען גלייך א מתן תורה און דער רבי קומט דריי אזייגער און לעצטע מאל געווען איז שוין למד געווען היי יאר ביי למד א' איז שוין געווען איז עס עשרה בטבת איז שוין געווען איז שוין נישט געווען ממילא האט דער רבי נישט געגעסן מער נישט אויבן יום טוב ביים טיש ווייל עס איז אויפגעהערט זיין די סעודות אויבן. איז דער רבי אהיים געגאנגען הייסט עס נאך מעריב און במילא איז געווארן אויס בפועל געווארן אויס מאמר שבועות דריי אזייגער פארטאג האט דער רבי גענומען פארברענגען ערב שבועות דעמאלס. ווער האט גענומען פארברענגען ערב שבועות? יא, ערב שבועות איז געווען די מעמד, פון למד א' אן איז געווארן ערב שבועות די מעמד, און די ערשטע יאר האט דער רבי געטיילט דאכט זיך מיר א סידור'ל צו די קליינע קינדער אונטער בר מצוה, נע? אה? ל"ט איז געווען, נאך, איך נישט, דאס געווען נאך ל"ח איז עס געווען, יא. דאס געווען וואס יו"ד וואס איז זיין דער רבי געטיילט א די סידור פאר קליינע קינדער יא אבער דער רבי איז שוין זאגן די מאמר איז שוין א פארברענגען א קליינע און די מאמר איז שוין געווען ערב שבועות יא. אבער דאס איז געווען פון די הויפט זאכן שבועות איז געווען די מאמר פון דריי אזייגער פארטאג, און שפעטער האט געהאט גע'חזר'ט די מאמר און גע'חזר'ט ביז פינף אזייגער די מאמר, פלעגט מען גיין אין מקווה און שפעטער פלעגט מען גיין צו שיעור קארף אין שטוב חזר'ן נאכאמאל די מאמר, און געגעסן דארטן קאפי און טשיז קעיק ביי שיעור קארף, און ביי זיבן אכט אזייגער האט מען שוין געוואוסט די מאמר גוט יא. און איך פלעג שפעטער גיין נאכן דאווענען אונטן ביים רבי'ן אלע יארן נאכן דאווענען געזעצט זיך אויבן אויף די בימה און גע'חזר'ט פארן גאנצן עולם האט זיך גע'חזר'ט די מאמר ס'איז געווען אזא סדר אזוי יא. שפעטער גייענדיג אויפן תהלוכה שבועות האבן די בחורים וואס האבן געטאן אין די עניינים גע'חזר'ט פאר צוואנציג דרייסיג אידן אויפן וועג אין תהלוכה שוין די מאמר געווען קלאר ביי אלעמען יא. מ'האט שוין גע'חזר'ט די מאמר אויפן וועג, דאס איז געווען שבועות, מתן תורה מאמר, די מאמר, יא, דאס איז געווען איינע פון די הויפט פונקטן. און ממילא עס קומט שבועות איז זיכער דארף מען פון היינט ביז שבועות אדורכלערנען, נישט אדורכלערנען, דארף לערנען גוט די אלע מוגה'דיגע מאמרים און שיחות הידועים וואס איז געווען אין שבועות. דאס איז א הכנה פון א תמים, פון א חסיד, פון א בחור צו שבועות, יא. גוט, פאר בחורים איז שייך צו טיפע עבודה, מען רעדט דאך א נארמאלע בחור, איז הכנה איז אז אין קאפ איז דא נישטא, און ער ליגט אין תורה, און דאס העלפט אים אוועקגיין וויבאלד ער ווייס אז ער דארף אדורכלערנען די אלע מאמרים די מוגה'דיגע לכל הפחות, איז שטייט ער אין א העכערע תנועה, און קומט שלושים ימי הגבלה, טאמער איינער איז מהדר און ער לערנט אביסל מער חסידות ווי נגלה איז אויך נישט קיין גרויסע זאך, ווייל שוין י"ט האט דער רבי גערעדט צווישן פסח און שבועות, אז ער פארמאכט אלע שבת. אז דער בחור האט געפרעגט ביים רבי'ן ביחידות וואס זאל לערנען נאכן סדר. דער כלל האט ער געענטפערט במה שלבו חפץ, דאס איז געווען די כללות ענטפער. צו קומען אבער אין די וואכן פון פסח און שבועות וואס דער רבי האט פארבראכט מיט תלמידי הישיבה אפיציעל, האט געהייסן די פארברענג איז שוין געווען די יאר פון ופרצת, האט ער פארבראכט מיט תלמידי הישיבה, מ'איז דאמאלס געווארן די קני המנורה, וואכן זאגן פלפולים אין נגלה און חסידות, מ'האט געלערנט נאך אנדערהאלבן שעה, ניין נאך ניין ביז 11 איז געווען די פארטישן פארלעזן פון די קני המנורה ווען מ'דארף לערנען נגלה און חסידות, דאס איז געווען בעיקר קני המנורה, זיי האבן נעשה נגלה און חסידות, און עס געדארפט זיך אויך אויסדריקן זיך אז זיי וועלן זאגן א פלפול, איז עס צו פרייטאג ביינאכט, צו פרייטאג אינדערפרי איז ווינטער צייט. זיי האבן גערוקט דעם זייגער געווען פון האלב נאך זיבן ביז אכט פארן סוף סדר יא. און בחורים האבן געזאגט א פלפול מוצאי שבת אין נגלה יא. על כל פנים האט דער רבי דאן גערעדט אז וואס דארף זיין די לב חפץ פון א בחור? מען ענטפערט דאך בחורים עס דארף זיין במה שלבו חפץ, האט דער רבי גערעדט אז די לב חפץ פון א תמים דארף זיין פנימיות התורה, ווייל די חידוש פון תומכי תמימים איז פנימיות התורה, איז וואס דארף זיין די לב חפץ פון א תמים דארף זיין פנימיות התורה. קלאר גערעדט אז וואס דארף מען לערנען נאכן סדר ווי גוט פאר אנדערע. דאס ענינים אין נגלה קני המנורה, אבער בכלל וואס דארף זיין די לב חפץ פון א בחור א תמים דארף זיין פנימיות התורה, פון די שיחות פון קאפירט קוקט אין די שיחות פון פסח און שבועות יא. ממילא דארף מען זאגן לחיים אביסעלע און מען דארף עס גייט איצטער. עס דארף זיין אן אנדערע הנהגה, דארף מען כאילו ממלכת כהנים, עס דארף זיין א תמיד דארף זיך פירן זיך אין א תנועה וואס איז העכער, העכער פאר וועלט, דער רבי האט געקאכט זיך די אלע יארן, די ערשטע יארן, איך געדענק נאך ווי דער רבי האט געקאכט זיך. אז מען פירט די סגולה ממלכת כהנים, דער אייבערשטער האט אויסגעקליבן אידן פון אלע פעלקער, ס'איז א דאס איז ב' סיון יא. מילא לחיים אביסל, דאן הכנה צום מתן תורה. פיין, ממילא איז נישט קען מען פארשלאפן די גאנצע מעשה פון מורה נבוכים, ער איז געווען חסידות טאקע ביז נאך צוויי קומען, ער איז געווען פארמאטערט, ער געלייגט א מידער גיין שלאפן ערגעץ פון דאן צו צו ער פארשלאפן די מעמד פון מתן תורה אזוי יא, ווייס נישט אבער דער אויפשטיין פון מתן תורה די אידן האבן זיך אויך פארשלאפן, דערפאר מען זיך אויף יא, די באוואוסט איז שיחה, באוואוסט איז שיחה פון רעדן אז וואס. אז ס'איז געווען בענין הייסט דאס אז פאר דעם אויף שבועות די אייבערשטער קומט מתן תורה די אידן נאך נישט געווען מיט פארשלאפן מ'האט געדארפט צו אויפוועקן דארפן יא ממילא און דער רבי איז מסביר וויבאלד פארקערט הכנה מתן תורה איז אויפשטעלן זיך פון גוף ווען מ'שלאפט נשמה גייט למעלה טוט מען זיך אויס פון גוף. און בעצם זיי האבן געמיינט א גוטע זאך זיך געלייגט שלאפן, זיי זענען אוועק געגאנגען אין א תנועה וואס איז העכער פאר וועלט, יא גוט מען דארף מתקן זיין שטייט פון דעם, אבער און עס רעדט זיך ארום אין אלע שיחות די הכנה צו מתן תורה איז תיקון מאישית התורה, יא די ביטול, יא פאר אנדערע זייער שטארק מהדק געווען בפעם מתנגדים לרמב"ם שבועות ביינאכט, ביי אונז איז פארקערט. מען לערנט מען זאגט דווקא תיקון עשי התורה, יא, די ענין פון קבלת עול און ביטול, ביטול צום בעל הדרשן, יא, לחיים לחיים טאקע, לחיים לעבן טאקע, לחיים לחיים, עס רינט ארויס, יא, דאס איז עס, אה, לחיים לחיים, וואס גיסט זיך פון די אלע כוסות? נו. דער רבי האט אמאל גערעדט אין א שיחה, איך האב עס אליין געזען פון די אלטע חסידים, שטייט אז חסידים האבן געזאגט נאך עשרת הדיברות זאגט איינער שטייט מזל טוב מזל טוב, האט דער רבי געזאגט קען זיין אנדערע סברות אז ס'הערט זיך נאך עשרת הדיברות אז מען רעדט וואס מען רעדט האבן חסידים עס אפגעשטופט ביז נאך קריאת התורה. שפעטער האט מען געזאגט נאך מער, מען האט אפגעשטופט אויף ביז נאכן דאווענען, מען רעדט נישט אין שול פארן חסד אבער אבער האט מען עס אפגעשטופט אויף נאכן דאווענען. היינט איז אויך נישט אבער געווען קען זיין רבי שמואל פון רבי סימפסאן רבי דזשעיקאבסאן די עלטערע אידן פון ליובאוויטש נאך נאך עשרת הדיברות איינער האט געזאגט מזל טוב מזל טוב מזל טוב האט מען געזען ווי זיי זאגן איינעם צווייטן. זיי האבן געוואוסט די שיחה דער רבי זאגט האבן זיי עס אפגעשטופט ביז נאך קריאת התורה, און אנדערע האבן עס אפגעשטופט אויף נאכן דאווענען, ווייל דער רבי זאגט נאך קריאת התורה זאל נישט הייסן קיין הפסק, הייסט מען רעדט אינמיטן קריאת התורה, יא, נישט יעדער איינער רעדט אפילו בין גברא לגברא, מען רעדט נישט, יא. יא, על כל פנים, יא, די גאנצע זאך, מזל טוב. אייבערשטער זאל חתונה מיט אידן, יא. על כל פנים, דער רבי האט אמאל געזאגט אין א שיחה אויכעט פארן, איך האב נישט צייט צו פארברענגען, איך קען זאגן נאר וואס איך, עפעס געדענק איך, געדענק איך נישט, יא. איך האב פריער געוואלט זאגן, איך האב מיט פריער געהאט צו ממלכת כהנים, און דער רבי מיר ארויס פון קאפ פריער, אז דער רבי האט געקאכט אין בנפלין אני בעד מכל האדם אשר על פני האדמה, דאס איז געווען. האט דער רבי געקאכט זיך אין סיום נחלת כהנים די ערשטע יארן האט דער רבי שטארק געקאכט ונפלינו, געגעבן טענות צו בחורים צו חסידים, אבער וואו איז די ונפלינו, וואו איז דארף שטיין העכער, ממלכת כהנים מיר זענען העכער, העכער ונפלינו אני בעד מכל האדם אשר על פני האדמה, דאס איז געווען שוין געגאנגען פון מיר, דערמאן איך קומט צוריק. אז ס'דארף זיין ונפלינו, די ממלכת כהנים איז העכער, דער רבי איז געווען א חילוק, וואו די נפלינו, א טאמי נפלינו, עפעס העכער, עפעס העכער, יא. פיין. קען איך זאגן נאך, האט דער רבי אמאל גערעדט, פארוואס זאגט מען נישט קיין אקדמות ביי חסידים, יא. דער רבי פלעגט זיך יא זאגן אקדמות שטילערהייט ווייל זיין טאטע האט אמאל געזאגט, ווייל זיין טאטע האט געזאגט אקדמות, דער רבי'ס טאטע האט געזאגט אקדמות, און ער זאגט ס'איז נישט קיין ראיה וואס ליובאוויטש האט נישט געזאגט קיין אקדמות, ווייל דער רבי רש"ב האט זיך נישט געמישט אין די אין בית הכנסת וואס מען טוט, איז נישט קיין ראיה אלץ מען טאר אין ליובאוויטש אין שול, אזוי די מנהג חב"ד, די רביים האבן זיך נישט געמישט זיך אין די. אבער לפיכך האט נאך נישט געזאגט מיין דאמעס יענעם. גוט, דער רבי זאגט שטילערהייט. דער רבי זאגט וואס קען זיין די ביאור פארוואס מען נישט זאגט קיין אקדמות אין ליובאוויטש. אקדמות איז זייער א שיינע זאך, עס רעדט זיך וועגן די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט און מלאכים און נישט שייך צו זאגן די אויב איר קוקט אין ענגליש אין סידור קען מען זען אלע טייטשן יא, אזוי עס וועט וויסן אלע טייטשן. איז דא הייסט איינער אסאך זאגן על חטא זאגן זיי מיט א סידור פון ענגליש ווייסן זיי וואס זיי קלאפן יא, נישט יעדער ווייס אלע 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 טייטשן יא, דא אסאך אינגעלייט בעלי תשובה צדיקים אפילו זאגן על חטא האבן זיי א סידור וואס איז דא אין ענגליש די טייטשן אויף וואס קלאפט מען על חטא הא? נישט יעדער ווייסט יעדן טייטש הא? נאך אמאל פלעגט מען סתם זאגן פארוואס איז על חטא סתם עס איז נישט שייך דא זאגט מען פארוואס שטייט על חטא אויף די אלף בית אומעטום איז דא על חטא אויף די אלף בית פארוואס עס איז נישט געווען אויף די אלף בית וואלט מען קיינמאל נישט געענדיגט אויף די אלף בית קומט תיו ענדיגט מען יא איך ווייס נישט יא על כל פנים אבער דאס איז נישט געהערט דא סתם רעדט מען איז במילא איז אבער האלט מען יא אז וואס? אז אקדמות, איך ווייס דאך נישט וואס אקדמות איז, דארף מען דאך קוקן אין טייטשן, אסאך טייטשן, אבער ס'איז זייער שיינע טייטשן יא, אייבערשטער פון די וועלט מלאכים, טוט זיך עס קערט זיך א וועלט יא, זאגט ער מ'קען אזוי זיין אקדמות און פארגעסן וועגן מתן תורה יא. איינער איז וואס ווייסט, מען ווייסט די טייערקייט פון בריאת העולמות, און ער הייבט זיך אן על פי חסידות און עצמות, עס איז שייך צו זאגן, און ס'איז מלאכים געטאנצן אין הימל און אהער, און ס'איז טוט זיך און עס ווענדט זיך, קען ער פארגעסן בכלל אז שטייט דא פאר מתן תורה. אז דער רבי זאגט אזוי ווי תפילה אן חירתו לפני אביי איז שיחה אז א גביר וויבאלד ער האט א הכרה אין אבנים טובים ומרגליות פארדרייט ער זיך אין די זייטיגע צימער און ער קומט נישט אן צום מלך, וויבאלד מ'דארף אנקומען צום מלך צום אייבערשטן צום מתן תורה, מען זאגט נישט קיין הקדמות ווייל ס'איז זייער א שיינע זאך, ס'איז זייער, ס'איז ממש טוט זיך גוט, לגבי מתן תורה איז עס א באין ערוך, דאס איז וועלטן, דאס איז תורה, דאס איז עצמות, וידבר אנכי, פאר זאגט פאר דער רבי זאגט קען מען פאר האט מען מבאר בפירם נישט געזאגט קיין הקדמה, וויבאלד ס'איז א שיינע זאך, וויבאלד ס'איז א שיינע זאך, דאן קען מען זיך אינגאנצן פארדרייען זיך וועט נישט אנקומען צו מתן תורה. האבן געזען ווי דער רבי האט געזאגט איז אינמיטן גבי לגבי האט מען געזען ווי דער רבי האט געזאגט הקדמות, אבער זיין טאטע האט געזאגט שלום שלום. על כל פנים בפיל זיך א ענין פון מתן תורה יא. וקדשתם היום, וכי תשיאון אותו, מ'האט נאך גערעדט אנדערע עניינים, עס איז דא קדושה און פרישה, וכי תשיאון אותו, מחשבה דיבור מעשה, פארהאן די אלע עניינים, אבער עס הייבט זיך אן דורך תורה, א ברכה דורך אלע עניינים דורך תורה, ווי עס טוט זיך אפ די אלע עניינים דורך תורה, אז ער גייט אוועק פון די וועלט פון תורה, און פארגעסט דעם גאנצן עולם הזה, די פאר טעג, די וואך צייט, לכל הפחות ביז נאך שבועות, און דער רבי האט טאקע דאמאלס גערעדט בענין כ"ו, דער רבי האט געקאכט זיך, ער האט זיך געהאט אנגעפאנגען רעדן כ"ד, דארט איז געווען די גאנצע מעשה מיט רוסישע אידן, און געסטאפט אינמיטן דעם ענין, יא, ער האט שוין דאמאלס גערעדט לפי מחלוקת רבי עקיבא רבי ישמעאל, הייסט עס רואים את הנשמע שומעים את הנראה על הם הם ועל לאו לאו צו על הם לאו על לאו הם ועל הם הם און רעדן פארט אריינגעפאלן די רוסישע אידן די פארברענגען צו גענדיגט פאר דער רבי איז געווען וואס מען זאגט כמ חיים נישט פאר די וואס איז מעשה וואס איז געווען דא האט זיך די פארברענגען געענדיגט פאר כ"ו איז געווען די גאנצע פאר די שבת נאכדעם יא. האט דער רבי שטארק געקאכט זיך, גוט, איך ווייס אויף די שיחה בעסער, יא, הרב זלמן גארטנער האט דאמאלס געמאכט די הנחה פון די שיחה, יא, געדענק איך, יא, טראדיגע, על כל פנים, דער רבי געהאט שבת נאך דעם אויכעט, יא, אבער נישט נאר, אבער פארהאן א סיפור וואס דער רבי דערציילט ביים כ"ו וואס שטייט נישט אין די שיחה, אז וואס אז דער רבי זאגט אויף זיך ער איז געווען ביי א פוילישע רב ווייל זיין מהות איז געווען תורה, גאנץ מציאות זיין געווען א מופשט עולם הזה דער רב, קומען א פרוי און פרעגן א שאלה איבער מחט וכרכובין, א שאלה, פון רעדן א האלבע שעה די ש"ך זאגט אזוי דער ט"ז זאגט אזוי דער ב"ח, א האלבע שעה, און זי האלט די טשיקן דארף וויסן צו קען קאכן זי דארף גיין קאכן, און רבי האט טאקע געמיינט זיכער אז זי וויל וויסן אויב ס'איז דא נאך מפרשים, זאל רעדן נאך א האלבע שעה די אלע דעות וואס איז דא. ער האט נישט געזען קיין טשיקן, ער איז געווען אין א אנדערע וועלט. ער געמיינט אז האלט מחט וכרכובין זי וויל וויסן דעם ש"ך מיטן ט"ז מיטן ב"ח. זי האט נישט געכאפט זיך אז דאס איז דארף מען גיין קאכן א טשיקן. ער האט געזאגט דאס איז א תמים, א ישיבה, א יושב אוהל. ער זעט אין גאס, און ער דערהיים, אוי, זעט ער דעם מסכת ערכין, כמה ערך השה, כמה ערך החמור. ער איז אין א אנדערע וועלט, ער זאגט דאס אלקות בפשיטות און מציאות בהתחדשות. דער רבי שטארק געקאכט זיך דאמאלס, פארוואס די תנועה פון א בחור, אלקות בפשיטות און מציאות בהתחדשות. ער גייט אין גאס, זעט ער א שור, א חמור, א דאס, זעט ער מסכת ערכין, כמה ערך השה, כמה ערך החמור. ער פאלגט זיך נישט צו. וואס האט דער רבי גערעדט? ער האט געמיינט אין אנפאנג עיין ב' רעדט ער בחייכון רואים את הנשמע שומעים את הנראה און ער פרעגט די שאלה וואס וואס דארף מען האבן א נס משעבד זיין גאנץ טבע און פארן אויפן תורה דאס איז די ערשטע שאלה אין ערשטע מאמר אין עיין ב' יא. זענען דאך אלע בחורים געווען קלאר, כ'האב די ערשטע מאמר געווען אלע קלאר אבער. איז מילא עס גייט מתן תורה און דער רבי געקאכט זיך דאמאלס יא רבי עקיבא רבי ישמעאל. רוב מחלוקת הראשונים נישט מיט שמן הנראה, ווי רבי ישמעאל זאגט באריכות וואס אז הם הם ועל לאו לאו זיי האבן געהערט די אלע זאכן וואס ענטפערן הם אפילו עס איז מכלל, רבי עקיבא זאגט על הם הם ועל לאו הם, דער רבי האט מקשר געווען די צוויי מחלוקת'ן צוזאמען. אבער דעמאלטס שבוע כ"ו געווען די גאנצע פארברענגען וועגן דעם, יא. דעם שבת נאכדעם האט ער גערעדט, מיט שמשון דעמאלטס, יא. אז וואס? נו, איר געדענקט דאך גוט, ניין? פון די שבת נאכדעם, אז אשת מנוח געזאגט צו מנוח אז מען מוז זאגן אז די שאלה איז געווען צו ס'איז אמת א מלאך צו נישט. זאגט זי אויב נישט לא הראנו לא השמיענו כזאת ולא הראנו כזאת, ניין? זאגט ער די צוויי אין מפטיר זאגט ער די צוויי אויסשפראכן לא הראנו ולא שמענו כזאת, נו. געדענקט געדענקט אביסל, דאקטוירים דארף זיכער שכר שיחה, יא? פיין. על כל פנים. אבער דער רבי האט אויך גערעדט א מעלה אין רבי ישמעאל. רבי ישמעאל זאגט דאך וואס אז רואין את הנראה ואת הנשמע, אז זיי נישט אלעמען דארף מיידן קונצן, אז זיי אין א פנימיות, אקעי, איזה שיחה? אה? פארוואס די שיחה אין יתרו, ס'איז נישט אין סיון, א גאנצע שיחה פון שבועות, ווי געזאגט אין קורצע שיחה אין יתרו, יא. מיט באיזה שיחה? אה? הראנו השמיענו דאקטוירים, אה? גוט. על כל פנים, איז וואס די גאנצע ווארט פון די שיחה? אז פאר מתן תורה איז געווען פארקערט, אז וואס האט מען געזען? הנראה, גשמיות, יא. אלקות איז געווען בחינת שמיעה מרחוק. וואס דאס מתן תורה רואין את הנשמע וואס ביז היינט איז געווען נאר נשמע אלקות בהתחדשות איז געווען בפשטות, אבער דער רבי האט געקאכט זיך אז דאס איז א תמים א ישיבה בחור אין זיין וועלט אין די יארן אין לעבן וואס זעט ער זעט ער אלקות תורה דעם אייבערשטן א רבי רואין את הנשמע, ושומעין את הנראה, זאכן וואס גשמיות העולם איז נאר אויפן שמיעה איז מרחוק, ווייל דאס איז ביי חתונה, אבער צו א מאן פון א ישיבה בחור איז אין א העכערע וועלט, יא. פארגעסט דער רבי מהר"ש האט געזאגט דעם רבי'ן נשמתו עדן 127 מאמרים אויף אראפברענגען אים אין וועלט צו קענען חתונה האבן אלס חתן, און נישט וואלט דער רבי נשמתו עדן געווען שייך צו חתונה האבן. אז דער רבי מהר"ש זאגט 128 מאמרים די מעלה פון יראת שמים למטה, האבן א שייכות צו גשמיות, האבן א שייכות צו וועלט, יא. איז צו לערנען אבי קליין און צו די לערנען 127 מאמרים וואס שייכות צום הזה צו יראת שמים למטה, יא. פיין, איז די רבי האט אמאל דערציילט, כ"ה געדענק איך, נאכאמאל, די רבי דערציילט צוויי מאל די מעשה, ער דערציילט צוויי מאל דעם סיפור. אז כ"ה האט ער געזאגט מיט צוואנציג יאר צוריק האט די פריערדיגע רבי דערציילט א סיפור, יא. האט דערציילט ס'איז געווען, ווי האט ער געהייסן, נו, דערמאן מיר רבי קליין, איך האב דעם נאמען פארגעסן, ר' בנימין, נישט ר' בנימין, ווי האט ער געהייסן דער חסיד? ער איז געקומען צו רבי'ן מהר"ש אויף שבועות, און ער איז געווען קלאר אז אלע רבנים זאלן קומען, אלע שיינע אידן, ער וועט נישט גיין אויף יחידות, ווי קען ער אריינגיין אויף יחידות, יא. זיי האבן אפילו נישט געגלייבט זיך, וויפיל מאל דער גבאי איז געקומען און געזאגט אים אז דער רבי זאגט ער זאל אריינגיין, איז ער אריינגעקומען און ער שטארק געוויינט, און ער האט געזאגט צום רבי'ן מהר"ש איך פיל איך בין א קליין מלא בושה וכלימה, יא. רבי מהר"ש זאגט דו זאגסט תהילים מיט בכיות? זאגט ער יא. האט ער געזאגט אז יעדן טאג זאל ער זאגן צוויי קאפיטלעך תהילים מיט בכיות, אבער צו מתן תורה זאל קומען בשמחה. דער פריערדיגער רבי זאגט ער איז געווען א יונגער אינגל, באקוקן די חסידים. געקומען צום רבי'ן נשמתו עדן, געווען אן אלטער איד, און זאגט אז דאס איז דער חסיד, תיקון האט ער געזאגט מיט בכיות, ווייל דער רבי מהר"ש האט אים געזאגט צו מתן תורה דארף מען קומען בשמחה, אבער תיקון האט ער אויך געזאגט מיט בכיות, יא. א צובראכענער איד, א קליין מאמע בושה וכלימה, אבער צו מתן תורה האט ער פארדינט עס איז געווען בשמחה דער רבי, יא. דער רבי האט געקאכט זיך אז צו מתן תורה דארף מען זיין בשמחה, אבער זיין בשמחה, אז דאס איז די פריערדיגע רבי געשריבן קבלת התורה בשמחה ובפנימיות, פארוואס דארף זיין בשמחה ובפנימיות, ווייל מתן תורה איז גירות, יא. א גר אז ער מתגייר דארף ער זיין בשמחה, אויב נישט איז ער נישט קיין ראיה זאל ער זיין א גר, יא. און גירות דארף זיין בשמחה. במילא איז מתן תורה זייער נוגע אז מתן תורה זאל זיין בשמחה, און אז ס'איז בשמחה איז בפנימיות אויכעט, ווייל ער וויל דאס יא. דערפאר זאגט דער רבי פרעגט דער פריערדיגער רבי ער ווינטשט קבלת התורה בשמחה ובפנימיות. ממילא דארף מען גיין צו מתן תורה בשמחה, איז צו תיקון איז דער חסיד האט געוויינט, ער איז געווען א קליין מיידל בושה וכלימה, ער איז געווען ווי ער זאגט תיקון מיט בכיות, יא. אבער צו עשרת הדיברות איז ער געגאנגען בשמחה, און דער רבי געקאכט זיך כ"ה, יא, שבועות כ"ה, ער זאגט מיט צוואנציג יאר צוריק האט דער פריערדיגער רבי דאס הייסן תש"ה האט דער פריערדיגער רבי דערציילט דעם סיפור, יא. וואס זאל איך זאגן, פאר די אלע שיחות פון רבי'ן וואס איז האט זיך מתן תורה, קהלות און ברקים, העשן, פאר די אלע שיחות, יא. גוט. גוט, לחיים לחיים טאקע. לחיים מען זאל לעבן, מען זאל לעבן מיט תורה, לעבן מיטן רבי'ן, יא. ווי ס'זאגט ויסרו ענוים מהוויה שמחה, א עניו איז בשמחה, א יש קען קומען זיין בשמחה, ער קומט מתן תורה און ער זעט אז ער קען גארנישט און האט נישט אפגעלערנט, איז ער איז ער צוטראגן, פון וואס איז ער צוטראגן? צו ער האט נישט געלערנט, צו ער איז נישט קיין יש, ער איז נישט קיין מאמין. אן עניו ווייסט אלץ וואס ער האט, אלץ וואס ער ווייסט איז שלא לפי ערכו, אוודאי דארף מען טון מער און לערנען מער, יא, אבער מען דארף זיין א עניו איז בשמחה, א יש איז קיינמאל נישט בשמחה, אלץ וואס ער האט איז נישט גענוג און דער צווייטער האט מער און דאס און מער, אפילו נאך איידער מיט זיינע כשרונות האט ער געדארפט זיין א נער און א למדן, א למדן מפורסם, ס'איז טאקע אמת אבער. דארף מען זיין צוטראגן נישט נישט שבועות נאר דארף זיין דארף מען אננעמען שבועות פון היינט און ווייטער זיך אביסל הארעווען אין לערנען יא. פיין, נאר לחיים אביסל, דאס משקה? לחיים לחיים. אין די לעצטע יארן האט רבי אלעמאל גערעדט אין שבועות וועגן משה רבינו און דוד המלך און דער בעל שם טוב יא. בעל שם טוב שטייט אז די הסתלקות זענען געווען ווען די ערשטע טאג שבועות יא. ביום ד' נקבעו המאורות יא. איז ד' זאל זיין הייסט דאס זיין שבועות און נישט זאל זיין נאר די ערשטע טאג ווייל די פסח דארף מאכן א גאנצע חשבון עס דארף זיין די ערשטע טאג שבועות. איי שטייט בעל שם טוב מחבר געווען דעם צווייטן טאג שבועות, וואס דאמאלס איז געווען די עבודה מלמטה למעלה, ווי אזוי ביי הר סיני מלמעלה למטה געווען די ערשטע טאג שבועות, משה אמר עלי ההר איז די עבודה מלמטה למעלה שבועות, צווייטן טאג, דערפאר האט מחבר געווען, אויך שטייט אז די קבורה קען זיין ביי די גאנצע חקירה איז ווען געווען די קבורה, צווייטן טאג שבועות צו אסרו חג. ווי קומט עס קען זיין ס'איז נאך שבועות, קען זיין צווייטן טאג קען זיין דורך גוים אבער גלייבט נישט אז דער בעל שם טוב האט געוואלט אז גוים זאלן זאלן און אויך האט ער אנגעזאגט די חברה קדישא וואס צו טון און אויך איז געווען אידן קען די קבורה געווען נאך שבועות א גאנצע חקירה יא. אבער די הסתלקות איז געווען די ערשטע טאג שבועות, און דוד המלך געווען די צווייטע טאג קומט אויס, און משה רבינו וועט רעדן די אלע דריי, משה רבינו שבועות, די און שבועות יא. און הייסט משה דוד יא, און בעל שם טוב יא, על כל פנים. איך וועל זאגן איך רעד אום לקוטי שיחות, איר לערנט דאך אין החודש ניסן אב, יא אז וואס? אז משה רבינו האט א מעלה פון וואס? מלמעלה למטה, עומד על עומדו און אבער געטאן קבורה, יא? די אליהו הנביא געווען מלמטה למעלה, יא? איז עלה בשערי השמים, ווייל ער האט אויסגעאיידלט דעם גוף, יא? איז זיך געלערנט, ניין? החודש, יא? אלע אינגלעך לערנען דאך, אמאל סטאפט מען נישט אבער החודש לערנען דאך אלע, און דאס איז פאר די שווערע שטיקל, איידער ביאור הענין דארטן אדם אדמה לעליון, יש מאין געלערנט, דאס ווייסן דאך אלע, יא? איז וואס זאגט דער רבי אין לקוטי שיחות? וואס איז בעל שם טוב ווי אליהו אדער ווי אדער ווי אדער אדער יא ווי משה נו ווי שטייט נו ווי שטייט אין לקוטי שיחות אז וואס אז בעל שם טוב איז העכער פאר ביידע בעל שם טוב האט געזאגט ער קען גיין בשערי השמים דערנאך אנקומען צו לאפאטאשו קען גיין בשערי השמים האט אויסגעאיידלט דעם גוף אזוי ווי אליהו. ער האט געוואלט גיין אפאטאשו די מעלה פון משה רבינו, ער האט ביידע מעלות, דערפאר הייסט ער בעל שם טוב, טוב איז מלא הבית כולו אורה, טוב בתורה כי טוב הוא, איז מלא הבית כולו אורה, אזוי ווי שטייט אויף משה רבינו, אבער בעל שם טוב האט ביידע מעלות, יא, ער קען גיין בשערי השמים און ער האט געוואלט האבן אפאטאשו, פיין, א שיחה לקוטי שיחות, פון די מורא'דיגע שיחות. אה? על כל פנים, וואו האלט מען אויף די וועלט? פארהאן א בעל שם טוב און ס'איז דא א דער רבי האט אלעמאל גערעדט אין די לעצטע יארן אלעמאל די שיחות פון די דריי, יא, משה דארפן שאול דוד מיד, יא. על כל פנים זיך שבועות, פריערדיגע שבת פאר שבועות במדבר, אפשר הפקר במדבר, יא. א יעדער איינער קען נעמען תורה, ס'איז נישט געבן צו קיינעם נישט, יא. איינער פון הכנות ביים תורה דארף וויסן אז תורה דינט מען צו אלעמען, יא. דאס דווקא מברכים אן די מענטשן וואס זיצן און לערנען. מען גיט זיך אוועק אינגאנצן במדבר. מען דארף א תנועה, פשוט הארעווען און זיצן און לערנען. וועגן די ענין פון זאגן שטייט אז ביי יציאת מצרים שטייט אז דער אייבערשטער זאגט אז וואס איך וועל ארויסנעמען ארץ מצרים און וואס און ווי שטייט דארטן מ'וועט מאכן פאר גבירים פאר ועל כן יצאו ברכוש גדול. דער רבי האט געפרעגט פארוואס שטייט ועל כן ברכוש גדול? ווי ווייט קען ארויס פון מצרים איז קומען צו זיך אביסל אביסל ניין ארויס פון מצרים ועל כן יצאו ברכוש גדול 400 שנה וועט זיין ועל כן יצאו ברכוש גדול. דער רבי זאגט אין יעדע מעמד ומצב איז וואס מ'איז מקרב א אידן. די שאלה איז ווי מ'איז מקרב אידן, איינער וואס האט נאך נישט געשייכט תורה ומצוות, דארף מען זאגן דארפסט 36 מצוות, דארפסט טון אלס, דארף זאגן טו איין מצוה, אבער ווי זאל די סדר זיין, דארף מען זאגן ס'איז דא 36 מצוות, דו קענסט טון אלע מצוות איינמאל, הייב אן מיט איינער, נעקסטע וואך מיט נאך איינער, דארף וויסן זיין יצאו ברכוש גדול, דו קענסט נישט קומען גלייך רכוש גדול, הייב אן מיט איין מצוה, די זעלבע זאך איז אין גשמיות. מ'איז אין מצרים, גיי ארויס מצרים און כאפ, ניין, ועל כן יצאו ברכוש, מ'דארף וויסן די הנחה איז רכוש, א בחור דארף וויסן זיין, הייבט אן לערנען חסידות אפילו ער קען נישט דעם המשך און קען נישט אלע ליקוטי שיחות, ער ווייס ער דארף האבן רכוש גדול, ער קען אלע ליקוטי שיחות און אלע המשכים און אלע מוגות מאמרים און פון א ו' און ע"ב און אלף, ס'דא א געדרוקטע מאמר וואס א בחור ווייסט נישט, א קאפירטע מאמר וואס א בחור ווייסט נישט, א בחור דארף וויסן אלץ, קען נישט זיין אלץ מיט אמאל, הייבט זיך מיט איינער, זאגט ער, אבער וואס דארף זיין דערנאך, רכוש גדול, אזוי האט מען עס מחנך צו פערצן יאר, עס איז געווען די פארברענגענישן, איך האב יום טוב פארבראכט, וואנדער, אז דערנאך דארף זיין רכוש גדול. עס איז נגלה, קען נישט, ראום וואז נאט בילט אווער נייט, ס'הייבט זיך אן א גמרא, א צווייטע גמרא, ווי דער רבי האט געזאגט פאר בחורים, דער רבי האט געגעבן א ברכה א מענטש זאל האבן א קינד, זאגט דער שפארט זיך ביי די לארעם, מיינט איך וויל האבן היינט א קינד, איך מיין דער רבי עס נעמט ניין חדשים, איך קען נישט העלפן דיר, גוט אוודאי עס נעמט צייט צו בכלל ש"ס מיט פוסקים מיט אלעם, אבער וואס איז די הנחה? די הנחה איז אין רכוש גדול, יא. און ממילא דארף מען נגלה לערנען חסידות, און מען דארף לעבן אין דעם, בפרט עס קומט צווישן ראש חודש סיוון און י"ב סיוון ביז נאכער ביז די שלושים ביז די השלמה, איך דענק טאקע וואס זאג איך י"ב סיוון, איך דענק תש"כ, און דער רבי איז געווען מסיים לבעל שם טוב, יא? האט דער רבי געהייסן דעמאלס מען זאל געבן 200 דאלער א בחור וואס ארבעט 200 דאלער, א בחור וואס לערנט נאר 20 דאלער, יא, כלל, תש"כ. אה? פון צוויי סוגים. כ"ג האט ער געזאגט מסיים 150 פון אלטן רעבן אז ס'איז נישט ווי תש"כ, היינט דארף מען אלע געבן 150, אמאל האט מען גערעדט ס'איז דא חילוקים אבער תש"כ איז געווען חילוקים. און דער רבי האט געזאגט גלייך, געווען שבת, אז די וואס האבן שוין געגעבן זאל וועט ער געבן די כוס של ברכה שבת בייטאג, שבת נאך שבועות וועט ער געבן כוס של ברכה, איי די וואס האבן נאכנישט געגעבן קיין געלט זאלן לאזן א משכון אין מרכז, א טלית, א גארטל, ער האט מענטשן געלאזט אין מרכז א משכון, אז מ'וועט געבן די געלט דעמאלטס קען מען נעמען משכון. די וואס האבן נאך נישט געגעבן, אבער געקומען ביז י"ב סיוון, איז י"ב סיוון איז רבי געשטאנען ביים טיר און געגעבן מענטשן משכון, די וואס האבן געגעבן איז נישט געגעבן פאר שבת, כ'ווייס נישט צו די גארטלעך אנדערע ליגן נאך אין מרכז, צו אנדערע באצאלט און צוגענומען די משכון, כ'ווייס נישט. על כל פנים. און שפעטער איז געווען ווי בית אבן, דער רבי איז געשטאנען ביים טיר געדענק איך געגעבן משקה יעדער איינער וואס האט נאך אהיים געגעבן, וועט נאך פאר די שקיעה דער רבי אריינקומען דארט ווייל דא געווען א פארברענגען די בית סיון יענעם יאר, דעמאלט האט דער רבי גערעדט וועגן דעם. צו דארטן די זיבן טעג דאס איז א צו דאס איז א תיקון צו דאס איך מיין א מצב די אלע שאלות איז עס צו דאס איז א המשך צו דאס איז א תיקון צו ס'איז א ענין חדש ווען די אלע וואס איז שלש וואס איז די שבעת ימי המילואים אבער די רבי זאל נישט געבן מענטשן געשטאנען פון דארט, דער רבי געגעבן נאך משקה ביי די פארברענגען, די זיי האבן נאך נישט געקראגן ביי די טיר, האט דער רבי געפילט דא, מענטשן האבן געהאנגען דארט פון די פענסטער, היינט איז דא ספרים, אמאל געווען א פענסטער דא, און דער רבי געגעבן משקה די אלע וואס האבן ביז י"ב סיון משלים געווען די מאתים יא. הא? ער האט געטיילט שבת נאך שבועות גלייך, און שפעטער די וואס האבן נאך נישט געלאזט קיין משקין, האט דער רבי געטיילט ביים טיר י"ב סיון, שפעטער דער רבי אריין פאר די שקיעה פארברענגען, די וואס האבן נאך נישט געווען פון ווייטע וועגן נאך נישט געקראגן, מ'האט נישט געוואוסט ס'איז נישט געווען אמאל ביפערס מיט טעלעפאן, דער רבי טיילט משקה ביי די טיר. איז מען געקומען צו לויפן איז דער רבי געקומען ביי פארברענגען, האט ער געטיילט ביי די פארברענגען, די אידן זענען צוגעגאנגען וואס האבן געגעבן, איז אנדערע געבן דורכן פענסטער, באט דעמאלטס איז געווען א א בימה, אלעמאל געווען א בימה, אלעמאל געווען א בימה, יא. יא, אלעמאל געווען א בימה, אלע יארן געווען א בימה. דער רבי געזעסן העכער אראפ, יא. דער רבי איז געזעסן אויפן פלאר, ביי די פארברענג איז געווען א שטיקל בימה, ווייל איך געדענק דאך וואס דער רבי האט נישט געוואלט אז אינגלעך פאר בר מצוה זאלן גיין אויף יחידות צו יום הולדת. די ערשטע יארן י"ב י"ג איז מען נאך געגאנגען מיט די עלטערן, דער רבי זאגט אויף יחידות נאר נאך בר מצוה. איז וואס האבן אינגלעך געטאן פאר די יום הולדת? מ'איז צוגעגאנגען שבת אינדערוואכן פריער, אמאל דער רבי פארבראכט בעיקר שבת מברכים. איז געווען דער סדר שבת מברכים, האבן די אינגלעך צוגעגאנגען צום רעבן און געזאגט ס'איז דעם טאג אין חודש יום הולדת, און ער האט געגעבן א ברכה, אזוי איז געווען דער סדר. איז געווען אונטן, זומער צו רעבן פארבראכט אונטן, און געגאנגען ביז ווינטער צייט, פלעגט מען גיין דורכן חדר שני, עפענען די טיר, ביים שטיין דער רבי געשטאנען העכער ארויף אויף א בימה האט געזאגט לחיים, די אינגל האט געזאגט וועלכן טאג אין חודש יום הולדת, דער רבי געגעבן א ברכה און דאס איז געווען וויפיל אינגלעך האבן צוגעגאנגען, וויפיל אינגלעך זענען געווען אונטער בר מצוה, צען, 12, 13. ווייל דאמאלס איז געווען די סדר אז נאכן פארברענגען פלעגן די אינגלעך ארויסלויפן פארברענגען און גיין צום רבי'ן גן עדן תחתון און טאנצן און זינגען כבוד שמחה. פון אלע אינגלעך אונטער בר מצוה שוין וויפיל געווען? זעקס, זיבן, עס איז געווען א רעגן נישט אלע קומען געווען פיר און פיר, עס איז מער נישט געווען נו. די אינגלעך פלעגן שטיין אויף א טיש דא, ווער האט פארבראכט דא אויבן, געווען אפאר טישן, וועט ער געווען א. אינגלעך האבן געשטאנען אויפן טיש ביים די וואנט דא, יא. יא, דאס איז געווען א גוט, אפאר מענטשן האבן געדרייט זיך דא אין האל ביי פארברענגען, אבער זיי האבן צוגעשטופט זיך זייער שטארק, אבער אויף דעם זייט איז געווען די אינגעלייט און דא געשטאנען די בחורים אויף דעם זייט, ביז ארון קודש, פון וואנט ביזן ארון קודש געשטאנען די בחורים, יא. ווען מ'האט זיך געשטופט האט דער רבי אויפגעהערט פארברענגען אינמיטן. אינגלעך האבן געדארפט גיין אין בראנזעל, מ'דארף גיין אין בראנזעל. דער רבי האט אויפגעהערט געהייסן אויפהערן שטופן זיך. מ'האט זיך נישט אויפגעהערט, דער רבי מפסיק געווען, געבענטשט און אויפגעהערט. הא? ווער? ווייל הגם ס'איז געווען א גרויסע עולם אבער דאס איז געווען די פלאץ פון די בחורים און דאס איז געווען פלאץ פון אינגעלייט, איז דארט געווען א גרויסע שטופעריי אלעמאל. אזוי איז געווען האטעל. ס'איז געווען דעמאלטס קיין מקומות קבועים. רעדט זיך ט"ו ט"ז י"ז. האבן נישט געוואוסט וואו דער רבי גייט פארברענגען, דער רבי זאל זיין איז געלאפן פארכאפן די ערטער דארט, אינגעלייט, די בחורים דארט, אינגעלייט, און דער רבי איז נישט געפארבראכט אלעמאל האלב נאך איינס, אמאל דער רבי געקומען איינס אזייגער פארברענגען, פערטל נאך איינס, שפעטער געווארן א קביעות האלב נאך איינס. נישט אלעמאל, אנפאנג געווען האלב איינס. אמאל איינער געגאנגען מאכן קידוש אין שטוב, קומט צוריק איז שוין דער רבי געזעסן און פארבראכט, ער האט געוואלט זיין פלאץ, האט דער רבי געפרעגט ווי געווען די טשולנט, ווי געווען די קוגל, יא. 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 איז געווען קיין קאפ נישט הייבן דא, יא. און געשטאנען דא אויף די פענסטער, איך און סאלאמאן לעוויט זענען געשטאנען צוזאמען דא אויף די ווינדאו סיל, דא געווען אונזער פלאץ, יא. י"ב און י"ג, יא. תקיעות איז געווען דא צוויי יאר, י"ב י"ג, יא. געווען יונגע אינגלעך און אינגלעך געווען. רבי געטאנצט דא, יא. ט' י"ד בין אראפ אונטן, יא. יא. דא איז געווען א ספרים שאפע פון דא אין זיין שול. יא. פיין. מען פאררעדט זיך דא אסאך. יא. אריינגיין פון יענעם טיר, אוועקשטעלן דא אונטן, דער רבי געזעסן אויף די קליינע בימה'לע, אויף א הייכע דאס, זיך צוגיין צום רבי'ן, עס געווען דריי אידן הינטערן רבי'ן, רבי שמואל, דארט נאך צוויי, רבי קוניע, מענדל קוניע, יא. נאך א איד, פון דריי מענטשן הינטערן רבי'ן. דאמאלס איז קאזנדאווסקי נאך געזעסן אונטן ביים טיש. זענען געווען יונגע מענטשן נאך דעמאלס, יא. ער איז געזעסן אויף דעם זייט, נו. א דא, ביים פענסטער דא, איז געווען א בענקל פאר, ער איז געווען ביים טיש וואס איינס איז פארן פענסטער, ער איז געזעסן דא, יא. כ'האב געשטאנען אין יענע ווינקל, כ'האב נאך געווען יונגע מענטשן געשטאנען, מיט א קורצע רעקל, נאך נישט געהאט קיין קאפאטע דעמאלס, הא? אן א גארטל, אן א גארטל, יא. הא? שוין צייט ביז זאל אנטון א קאפאטע מיט א גארטל, יא. הא? וואס? ער איז געווען א אנגעהאלטן, איז ער נאך נישט געהאלטן ביי אנטון א קאפאטע מיט א גארטל. און מיטוואך איז לייבל גראנער געגאנגען אלעמאל מיט א קורצע רעקל מיט א בלויען סוט, הא? מיט א בלויען סוט מיט א קורצן רעקל, הא? א בלוי סוט, הא? מיט א בלוי סוט, הא? פארקערט יעצט גייט נאך ביז היינט מיט א קורצן רעקל, דאס איז געווען ריין מציאות. פיין. מיר פאררעדט זיך אביסל, יא. צווייטע נאכט פסח האט דער רבי אלעמאל פארבראכט אויבן דא. שוין פון די ספעשל פארברענגענס אויבן געווען דעמאלס י"ב סיוון תש"כ, אבער צווייטע נאכט פסח אפילו כ"א האט דער רבי פארבראכט אויבן, ווייל צווייטע נאכט פסח איז געקומען א קליינער עולם, רוב עולם איז אוועק געפארן אויף די סדרים אהיים, אויף שביעי של פסח אלע קומען צוריק, ס'איז געווען דער סדר, אבער בחורים אפילו וואס לעבן מחוץ לעיר זענען אהיים געפארן, ס'איז געווען דער סדר מען פארט אהיים אויף פסח. דערפאר אויבן ביסל אינמיטן די כ"ף ס'איז געווען נישט געפאקט ביים סדר ביים רבי'ן, ווייל די אלע בחורים זענען געפארן אהיים, צו יונגעלייט זענען געפארן אהיים, פסח איז דארט געווען ליידיג, יא ליידיג. יא. און שבועות איז געווען די לאנגע פארברענגען איז געווען שבועות. ערשטנס הייבט זיך אן שפעטער ביי סיין פאר די שקיעה שפעטער. האט דער רבי געוויסע יארן, ערשטע יארן פארבראכט זייער שפעט, דריי פיר אזייגער שבועות. געדענק ערשטע וואך אמאל געווען פארטאג כמעט, דער האט מיר געפרעגט אזוי שפעט ביסט נאך אלץ אויף? יא. וויפיל אינגלעך געווען? אפאר אינגלעך געווען. ס'געווען שפעטער תשי"ח י"ט זענען געקומען די קאפלאנס, געקומען נאך אפאר אינגלעך פאר בר מצוה. לייבל שפירא איז געקומען נאך תש"כ ווייל ער איז געווען געלעבט אין קליוולאנד, נאך בר מצוה איז ער געקומען לערנען ביי אונז דא, אבער ס'איז געווען אפרים פיקארסקי, שלום בער וויינבערג, איך מיט שלום בער וויטין, יא. די יעקב דוד קאטלארסקי, די עלטערע ברודער פון משה קאטלארסקי, יא. ער איז נפטר געווארן שפעטער, יא, אין מאנטרעאל, יא. שלום בליצקי פון פלארידע געווען אין טאראנטא, אה? גערער חתן געווען, יא. די קאפלאנס זענען געקומען שפעטער, יא. י"ח י"ט פון מאנטשעסטער, יא. אבער ס'איז געווען אפאר אינגלעך אונטער בר מצוה, יא. פיין. לאז מיר גיין, רעדט זיך נאר. יא. אפרים אבא פיקארסקי, יא. לחיים, לחיים, לחיים. פיין. איך האלט שוין ביי לחיים, האט דער רבי שוין אמאל געזאגט א לאנגע מעשה אויף די שבת נאך שבועות, שוין ביסטו נייעס, איך שוין געהערט מסתמא. רבי מגאון, זאג לחיים, דו ווייסט וועמענס יארצייט איז היינט ביינאכט, מארגן? נאך וועמען דיין טאטע איז א נאמען, ווייסט? אה? ווייסט? אה? ב' סיוון. דיין עלטער זיידע, יא. נו. כל פנים. אה? יא. ב' סיוון, יא. זיין טאטע איז שלמה מגאון, יא. על כל פנים. דער רבי דערציילט די מעשה, אמאל די פאציענט, איך ווייס נישט, ניין אבער דער רבי דערציילט, פיין, לפי רבי זאגט נישט אין די שיחות, אז אמאל איז די, האט די פאציענט געזעסן מיט זיינע תלמידים, און די פאציענט איז נישט געווען אין א גוטע שטימונג, און תלמידים האבן אלץ געטון אז פאציענט זאל ווערן אין א העכערע שטימונג וואס זיי האבן גארנישט געקענט פועל'ן, ביז אריינגעקומען א פשוט'ע איד וואס זיי האבן נישט געקענט, געהייסן ר' דוד, און די פאציענט האט זיך אוועקגעזעצט לעבן זיך, און ער איז געווארן זייער בשמחה. די פאציענט האט געזען ווי די תלמידים וואונדערן זיך ווער דער איד איז, און פארוואס איז מיטאמאל אזוי געווארן בשמחה. אז בעל שם טוב האט נישט געוואלט רעדן מיט אים אין פראנט פון דעם אידן, האט ער געשיקט אים אויף א שליחות א געוויסע, איז ער ארויסגעגאנגען, האט בעל שם טוב געזאגט ווער דער איד איז. אז דער איד איז א איש פשוט, האט געהאט א הידור אויף קויפן א שיינעם אתרוג, האט א גאנצן יאר אוועקגעלייגט די גאנצע געלט זיינע אויף קויפן א שיינעם אתרוג. און ס'איז געווען א ארעמקייט אין שטוב, ס'איז נישט געווען וואס צו עסן אין שטוב, און ער איז געקומען מיט א אתרוג א הדר פון סוכות ווי קעגן שענסטן אתרוג וואס איז דא. איז איינמאל איז געווען אזוי פון נישט געווען קיין עסן אין שטוב, עס איז געווען אזא ארעמקייט, די ווייב האט געזען ווי ער קומט אריין מיט אזא שיינעם אתרוג, האט גענומען אתרוג און זיך א ווארף געטאן דעם אתרוג, און די פיטשעם האט זיך צובראכן, ס'איז געווארן פסול די אתרוג. און ער איז גאנץ נישט ברוגז געווען דער איד, זי איז גערעכט, ווער איז ער צו האבן אזא שיינעם אתרוג, יא? אבער פון צווייטן זייט דארף נאך האבן א אתרוג אויף סוכות, דארף ער גיין בענטשן אויף אתרוג הקהל, האסט נישט געוואלט זאל גיין סתם בענטשן אויף אתרוג הקהל, ער האט נישט געהאט וואס צו געבן דעם די קהל צאלן עפעס, געהאט עפעס א זאך וואס איז שווה כסף אין שטוב, ער געגאנגען און עס איז פאר'משכונ'ט, געקראגן עפעס געלט דערפאר, און אוועק געגעבן די געלט צום קהל, דאס איז דער איד ר' דוד. זאגט ער פון די עקידה איז נישט געווען אזא איד זאל האבן אזא מסירות נפש ביז צו ער גאנץ נישט ברוגז געווארן. הגם אז א גאנצן יאר אלץ וועגן וואס ער האט פאר דעם אתרוג אין שטוב נישט געווען, די קינדער געהאט וואס צו עסן, די פרויען געהאט וואס צו עסן, זיינען געהאט. דאס איז געווען מעשה וואס דערפאר איז געווארן בשמחה זיי האבן געזען. שפעטער האט דער רבי גערעדט, בעל שם טוב געהאט אויסגעהאט די רוח הקודש האט דאס האט ער געטאן, האט זיך נישט דערציילט בעל שם טוב, דאס איז קיין שאלה, רוח הקודש איז נישט קיין. האט דער רבי געפרעגט איז פארוואס האט דער פריערדיגער רבי דערציילט די מעשה אויף שבועות? שבועות האט דער פריערדיגער רבי דערציילט די מעשה. איז דאס קען מען זאגן פארוואס ר' דוד אז נישט אלעמאל דערמאנט דער פריערדיגער רבי די נעמען פון די מענטשן אין א שיחה. הייסט ר' דוד ווייל ס'איז ווייל ס'איז ר' דוד המלך איז די יארצייט איז אין שבועות, און דער פריערדיגער רבי דערציילט די מעשה און דערפאר האט ער געזאגט ער האט געהייסן ר' דוד. דאס איז דאס וואס איז ווי הייסט ער געזאגט א מעשה מיט א איש פשוט ביים בעל שם טוב איז שבועות ס'הייסט ביי ווי קומט דא א אתרוג אריין אין א שיחה פון פון שבועות? און אויב זאגט די גמרא זאגט דאך איז אין מסכת שבת ס'איז געקומען דארטן צו רבא דארטן דער אפיקורס דער האט געפרעגט זיזא דקדמייתא פומייכו לבנייכו האט ער געענטפערט אז די אידן וועלן צוגעבן כתפוח בעצי היער אז די אידן וועלן צוגעבן צו א תפוח אזוי א תפוח קומט די אילן פאר די פירות. הייסט עס דער נעשה קומט פאר דעם נשמע. גלייך צו די פסוק ווי א תפוח. פארשטייט זיך א תפוח איז אויכעט קומט די פרי פאר די פאר די פאר די עלה. ענטפערט תוס' וואס מיינט דער פסוק תפוח א אתרוג. אז ביי אתרוג גייט די עס איז ביי נעשה קודם לנשמע, דערפאר האט ער געזאגט די מעשה מיט אתרוג, ווייל ביי אתרוג איז אויכעט נעשה קודם לנשמע, די עלה קומט פאר די פרי, דערפאר אלע מאכן ווען עס איז שבועות יא. אבער רבי זאל פארפיגער אז דאס איז בעל שם טוב האט געוואוסט וואס ער האט געטון, נישט געפעלען רוח הקודש, העכער איז רוח הקודש. רבי דערציילט די ערשטע יארן אויכעט פון רשב"ץ, רשב"ץ האט געזאגט אויפן רבי נשמתו עדן, טאמער א רבי דארף האבן רוח הקודש, א מעשה ווערט גערעדט, א גאנצע מעשה וואס די חסידים האבן דערציילט, רבי רש"ב האט געגעבן א ברכה, רבי רשב"ץ זאגט וואס איז די פלא, אויב א רבי דארף האבן רוח הקודש האט רוח הקודש, טאמער ער דארף נישט האבן רוח הקודש ארט מיר נישט אז ער האט נישט קיין רוח הקודש, אזוי האט דער רשב"ץ געזאגט, עס מאכט נישט קלענער צו גרעסער צו דער רבי האט רוח הקודש צו ניט האט דער רשב"ץ געזאגט, טאמער ער דארף האבן האט דארף האבן האט ער, טאמער דער רבי מוז נישט האבן ארט אים נישט אז ער האט נישט קיין רוח הקודש, עס מאכט נישט קלענער צו גרעסער, על כל פנים דער רבי געזאגט. דער בעל שם טוב האט געוואוסט אז דאס איז די ריזן, די מעשה, דער רוח הקודש, פיין, אבער די גאנצע זאך איז, ער האט מרגיש געווען דער איד פאר ס'איז אבער געקומען, וואס איז געקומען צום בעל שם טוב, זיך ממילא האט מען געמאכט אז זאל קומען, גאנצע געשיכטע, פיין. אבער יעדער פרט אין די סיפור וואס די פריער דערציילט אין שבועות, דער רבי געהאט די ערשטע שיחה, פרשת נשא, י"ב סיון. האט ער גערעדט די אלע פרטים ווי מיט א שייכות צו צו שבועות, אפילו די אתרוג האט אויך א שייכות צו שבועות. אבער שבועות איז דאך א ספעציעלע יום טוב, איך מיין ס'איז איין טאג, ס'איז אחת, יחידה. על כל פנים, גוט, פאראן וואס רעדט זיך ביי חסידות, אז ביי ל"ג בעומר איז נישט געווען קיין יראת ברקים, פנימיות התורה, דורך און דורך, טאקע רעש, ווען איז דא א קולות וברקים, עס איז אביסל. די וועלט נעמט עס ניט יא. גוט, שטייט אז ס'נישט געווען קיין בת קול ביי ס'יעדערן און דארט וואו ס'איז פארט געווען קולות וברקים. פנימיות התורה איז מכלי לכלי שטייט אז ס'נעמט דורך, ס'איז נישטא קיין קולות, נישטא קיין ברקים, פיין. אויף וואס שטייט סמך ו' אז ל"ג בעומר איז מתן תורה פנימיות התורה געדענקט איר? אה? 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 ספרדים, יא. אה? ספרדים, יא. וואס שטייט אין אלטן רבינ'ס מאמרים? אה? פארן סידור, נו, אה? יא. שטייט נישט קלאר ממש, אבער עס קומט אויס דארטן, יא. אין איז יא. אין ל"ג בעומר, די מאמר פון ה' שבה', יא. די מאמר פון אלטן רבי'ן, יא. אין ספרדים קומט ארויס אז די סמך ו' פארלייגט מתן תורה פון פנימיות התורה. אבער על כל פנים, ס'גייט דאך שבועות. דער רבי רעדט טאקע ארום ראש חודש סיון לעמל מידי מצד מצד טירחא דאורחא הייסט עס וויבאלד מ'דארף אנפילן כיס אחד בלב אחד דאס קומט מצד עצם הנפש האט מען געדארפט שטארק הארעווען זאל ארויסקומען בפנימיות בלב אחד בפנימיות הנפש. איז נישט געווען אויסגעמאכט פון די וועג ווייל פון רעמסס ביז הר סיני איז דאך א קורצע נסיעה, נאר די עבודה איז געווען א שווערע עבודה, יא? ממש זיין כאיש אחד בלב אחד, יא. שפעטער גייט דער רבי נאך טיפער, וויבאלד מ'דארף נעמען תורה, און תורה איז א העכערע ענין, דארף מען ארויסהאבן די פנימיות הנפש און די לב אחד, איז א גאנצע טירחה, מען דארף זיך איבערמאכן זאכן, ס'איז נישט ווי פשוט קומט צו מתן תורה, עולה קרבן לפני הר סיני ולא נתן את התורה, און דער רבי רש"ב האט טאקע געזאגט חס ושלום, יא, דער רבי רש"ב קען אלעמאל זאגן חס ושלום, יא, כאשר עולה קרבן לפני הר סיני ולא נתן את התורה, דהיינו, דער רבי רש"ב זאגט חס ושלום, יא, דארף האבן תורה, יא. זאגט לחיים אביסל גבאי שם, דער אייבערשטער זאל דיר געבן כוחות און שטארקן זיך, משיח קומט דאך באלד, דארף זיין בשמחה, יא. אמן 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 אמן, א דאנק א דאנק. על כל פנים. אמן יא. אמן אמן אלע זיין געזונט. אמן אמן אמן. גוט. על כל פנים איז א גאנצע עבודה דארף זיין פון פנימיות הנפש העכער פון אלע עניינים. ווען געווען קיין כלים אויף צו הערן דארטן גילויים, כוחות הגלויים, איז געווען בלב אחד, יא. אבער דער רבי זאגט אבער עס איז נאך, מען קען נישט סטאפן דערביי. צווייטן טאג איז געווען אין ממלכת כהנים, דריטן טאג איז נאכן מזבח, בונה מזבח, פערטן טאג איז שלושים הגבלה, דארף זיין גילויים אויכעט, יא. ס'איז נישט גענוג א ישיבה בחור זאל האבן כוחות עצמיים, יא. ס'איז נפש, בלב אחד, אוועקגיין, דארף זיך שפעטער אויסדריקן זיך אין כוחות הגלויים, דאס דער רבי געוואלט און דער רבי געוואלט אז בחורים זאלן ווערן לומדים אין נגלה און חסידות, די קאפ זאל זיין פול און די הארץ זאל זיין פול און אלעס אלעס זאל זיין, און דאס איז דאך נאכנישט מתן תורה, טאקע דארף זיין ערב שבועות, שבועות ביינאכט זאגט מען תיקון אותיות התורה. אבער, און דער רבי האט אמאל גערעדט אויכעט יא, דער רבי איז געגאנגען אין די כ"ף, אין די גאנצע שיחה אין כ"ג אז וואס אז מ'זאגט דאך אין תיקון ארבעתא אמר רבי שמעון, אנן בחביבותא תליא מילתא יא, טאקע אלץ דארף זיין יראה, קומט צו הר סיני דארף זיין יראה און אינה רצוץ בזיעה, אבער אנן בחביבותא תליא מילתא האט דארף זיין אהבה ווייל יראה איז אויך איינע פון די מצוות דארף זיין באהבה יא, אבער אנן בחביבותא תליא מילתא מען דארף תמימים ליובאוויטשער חסידים איז א תנועה פון אהבה, מען האט ליב דעם אייבערשטן, ליב תורה, ליב א צווייטן אידן יא. אין איינע פון די אינגלעך האט געלערנט אונז פארברענגען ערב שבועות, אנן בחביבותא תליא מילתא יא, דארף זיין א תנועה בחביבותא תליא מילתא, און ליובאוויטשער חסידים יא, אן אהבה צום רעבן, אהבה צום אייבערשטן, אהבה איינער צום צווייטן, דאס איז אויך הגם אז סיבה יא, מתן תורה איז א תנועה פון. מה להלן אף כאן באין ברית ברביע ביטול און קבלת עול יא. און דאס אלץ זיין מתוך אהבה און נישט קיין מתנגדים יא. לאמיר לחיים אביסל סוף פאר שבועות. איז דער רבי פלעגט דאך רעדן אלעמאל אין שבועות וועגן ענין פון בחירה, די טיפע שיחות אין בחירה געווען כ"ג כ"א. רבי געהאט טיפע שיחות אין בחירה אתה בחרתנו יא, האט דער רבי געהאט די טיפע עניינים צו געבן פאר כ"ג שבועות דארף מען כ"א אביסל יא, ממילא דארף מען ביים חסידות און אנן בחביבותא תליא מילתא יא, פאראן דאך אין ספר הזכרונות די גאנצע מעשה ווי די ערשטע איד איז געווען ר' מאיר'ל וואס האט מייסד געווען די שטעטל פון ליבאוויטש, ער האט ליב געהאט דארטן די פייגעלעך, און זיין קינד האט נעבעך מצער געווען די פייגעלעך, ער האט אים געבעטן אפאר מאל נישט טון דאס, און האט ווייטער געטון, האט אים געדארפט אים געבן א מעניש זיין, אים געבן א רינון, עפעס א פאטש טון, ווי ער האט געוויינט שפעטער און פריער, יא. האט עס געטאן ווייל זאל נישט מצער זיין די חיה'לעך, די פייגעלעך, און ער האט ליב געהאט זיין זון און ער האט געוויינט, אבער ס'איז אלץ געווען דאס הייסט ליובאוויטש אבער עס איז געווען ר' מאיר'ל, ער האט געמאכט די שטעטל פון ליובאוויטש איז געווען א איד דורכגעווייקט מיט בייז. צווייטע זייט אבער קען זיך ארויסקומען. פארשטייט זיך חסידים אמאל פלעגן נאכן דאווענען זעצן זיך לערנען אביסל פאר 10 מינוט פאר א האלבע שעה, ווייל אויסברענגען די אהבה וואס מען געהאט אין דאווענען זאל אראפקומען אין תורה און נישט קען ארויסקומען א אהבה זרה אין די וועלט, אברהם יצא ממנו גשמה. אבער רעדט זיך אבער דאס איז פיין זייט רעדט זיך נאר נישט אוועקגיין פון די נקודה פון ראש חודש. פון ב' סיוון אן ביז שבועות דארף מען אוועק גיין אין א אנדערע וועלט און לערנען נגלה חסידות, לערנען אלע מורא'דיגע מאמרים, די אלע מאמרים וואס מ'האט שפעטער קען מען לערנען נישט קיין מורא'דיגע אויכעט די אלע מתן תורה מאמרים, יא. איז אלעמאל דער רבי זאגט חסידות איז מתן תורה, יא. דער רבי האט אלעמאל געזאגט די גאנצע מעשה, יא. פון פאריטשער, יא. אז וואס דער רבי זאגט תורה איז עס וואס? מתן תורה, יא. שכינה מדברת מיט געווען, יא. איך אלעמאל, בפרט אין די שבועות'דיגע מאמרים איז געווען. האט ער געזען גופא אז ס'איז דער רבי געווען אין אן אנדערע וועלט, יא, און געזאגט א מאמר דריי אזייגער פארטאג, יא, שפעטער האט ער אויף שבועות אסאך יארן שפעטער געבליבן, שווער געביסן, אבער על כל פנים, וואס די חילוק, דער רבי זאגט חסידות שבועות, יא, ס'איז מתן תורה, יא. שופר גדול והיה ביום התקע בשופר גדול, שטייט דאך, פרעגט מען אין מאמרים ונאמר מי התוקע, דאס קומט פון א ארט וואס איז העכער פון גילויים, איז א דבר ברור, רבי וואו ער זאגט חסידות שבועות מתן תורה, יא. איך האב דיר דערציילט פריער איין נאכט, געדענק איך בין געווען א אינגל און געקומען צום סענטער כ"ד, יא, האט דער רבי דערציילט די מעשה פון הענדל און. פון די בערעלעך, בערל די מערסטע נארמאלע בערעלע וואס ער געהאט א זון איז שוין צו א נעפיו צו א אייניקל יא. על כל פנים האט דער רבי דערציילט די מעשה די פירער האט געזאגט אין א שיחה אז דער צמח צדק פלעגט זאגן אלעמאל א מאמר און א סיפור פון בעל שם טוב אין שבועות יא. ממילא איז אמאל דער צמח צדק געזאגט א מאמר. איז הענדל זיך געשטופט אבער נישט פארשטאנען דעם מאמר. מה שאין כן אבער ר' בערל הייסט עס, ווי הייסט דער בערל א פערזאן איז שוין פאר נעט אייניקל פערזאן פאר אייניקל. דער רבי האט געהייסן מאכן די טהרה פאר אים זאל מען מסדר זיין שוין פון מער על כל פנים ער האט פארשטאנען. האט דער רבי געפרעגט, ווי קומט עס אז מה דאך אויף א בהמה אינה טהורה זאגט די תורה אסאך ווערטער מען זאל נישט פארשעמען א בהמה, ווי דער רבי הענדל געווען געטריי ביים צמח צדק און רבי מהר"ש ביזן רבי'ן נשמתו עדן, ווי קומט עס אז די פירער זאגן א שיחה הענדל האט נישט פארשטאנען, און ס'איז נישט קיין ענין וואס מען האט נישט געקענט פארשטיין, והראיה ר' דוב בער דארטן האט יא פארשטאנען. דער רבי זאגט האט נישט חס ושלום דער רבי האט נישט געוואלט פארשעמען, דער רבי האט געוואלט ארויסזאגן וואס א רבי זאגט א מאמר שבועות, ער זאגט א מאמר שבועות איז מתן תורה, מתן תורה איז נישט די ענין פון הבנה והשגה, פארקערט דארף מען מיטן עצם הענדל זיך געשטופט זיך, הגם ער האט נישט פארשטאנען האט ער זיך געשטופט זיך און געוואלט הערן דעם מאמר, ווייל דאס איז מתן תורה איז נישט די ענין פון הבנה והשגה, פארקערט דאס עצם נעמט עצם, יא אז דאס האט דער רבי געוואלט. ארויסברענגען די פריערדיגע רבי מיט די סיפור, און איך האב דאן איך בין יונגע בחורים דאמאלס געקומען צום סעווענטי און די פארברענגען פון שבועות איך האב דארט אסאך איך האב נאך זאכן געווען שבועות איך האב דאן דאן געווען די גאנצע מעשה מיט רוסישע אידן יא איר ווייסט דאך וואס איז יא הא? מיט די רוסישע אידן אויך געווען שבועות איך האב דאן. פוינט וואז א ביוטיפול פארברענגען שבועות כ"ד דער רבי גענומען רעדן על הן הן ועל לאו לאו והן לאו, מיטאמאל דער רבי געגעבן א שטארקע ברכה רוסישע אידן, דער רבי געקוקט אויפן גאנצן עולם, מ'האט נישט געוואוסט פארוואס ער קוקט, אמאל איז נישט געווען דער סדר אז יעדער איינער טאנצט ארויס מיט עפעס. ס'איז נישט געווען די סדר יעדער איינער זאל רעדן, האט קיינער דער רבי געקוקט און אלע געשוויגן, האט דער רבי געווארן זייער ערנסט און געזאגט, ס'איז געווען א שעת הכושר, אז איינער זאל זאגן לחיים פאר די רוסישע אידן, וואלטן 3 מיליאן אידן ארויסגעגאנגען היינט פון רוסלאנד, דאס איז נישט ארויסגעגאנגען ווייל מארגן וועט קומען דער בעטן פאר א מאמע און פאר א ברודער, דער בעטן פאר דעם, דער בעטן פאר יענעם, און היינט האט מען געקענט ארויסנעמען מיט איין לחיים, וואלט מען געקענט ארויסנעמען 3 מיליאן אידן פון רוסלאנד. די אדער טו איז נאט גאנא ווארק, איטס ווערי אפסעט. נאר וואס איז דער תירוץ עסן עס סאך אמאל זאגן עסן עסן אבער וואס זינגט איר? הא? וואס זינגט איר? די בעכער ספילד אווער און וואס ווערי נו זאל מען זינגען השיב שמך זאל א אינגל אונטער בר מצוה זינגען השיב שמך הי פוינטעד איי טינק איט וואס איטשע פעזנער פון תורה משפיע ניסנ'ס אייניקל יא ער זאל זינגען השיב שמך יא און די פארברענגען פינישט די בעכער ספילד אווער סאו איי העלד אלוועיס דעטס האו די רבי טוק אוט די אידן פון ראשע נו איף דעט קעים אשר בטומאה און די וואס קעים פון י"ט כסלו דאס איז תשובת יוסף באט סטארטעד קאמינג אוט בערככם די רבי האט זיך זיינע וועגן ווי ער נעמט ארויס פון די נעפקין און די בעכער ספילד אווער און יעדע חלק נו דען עוועריבאדי סטארטעד סעינג אלע אין רוסלאנד אויפגעשטאנען יענקל ליפסקי און דער און אשר איז שוין געקומען דעמאלטס אלע אויפגעשטאנען און רעדט נאך אפאר אידשע רירט נישט מער אפאר גרויסע רעדנער עווערי שבת האבן אלע געשריגן לחיים פאר די רוסן אין רוסלאנד, פיר פינף אידן ער האט אפילו נישט געקוקט אויף זיי, אבער ס'איז געווען אלע שבת ס'איז געווען א סדר האבן מיר געזאגט פאר זיי יא. אבער פיר זיינע אידן גענומען ארויסגיין, דער רבי האט זיך זיינע וועגן נו. סאו שלום חפץ האט אלעמאל געזאגט ער איז דורכגעפארן דורך פאריז געווען א שבועות איז געווען ביי ר' ניסן, ר' ניסן האט אים געפרעגט וואס איז געווען שבועות האט ער דערציילט די מעשה, האט געפרעגט ר' ניסן פון וואנעט זאל א איד וויסן היינט, ער זאגט אסאך מאל ברכות פאר אידן, שלום חיפה, פון וואנעט זאל מען וויסן אז וואס דער רבי וויל מ'זאל איצטער טון, יא. ניסן האט געענטפערט, דאס האט דער רבי געשריען, א חסיד, א מקושר, דארף ער פילן וואס דער רבי וויל איצטער. דאס איז געווען די טענה פון רבי'ן, אז מען געדארפט פילן וואס דער רבי וויל. פיין. ר' ניסן גערעכט, איך זאג סתם אזוי, מען קען במשך פון די יארן, מען קען נישט פארשטיין א רבי'ן, הי ספילד די בעכער און הי ספילד די נעפקין. דער רבי העד היז וועי האו טו אקאמפליש טינגס יו נאו, באט נו, פיפל פון לחיים זיי וואלטן נישט גערעדט ביי היינט איז געווארן א סדר שפעטער יא מען רעדט דער זאגט יענער זאגט מ'האט קיינמאל נישט געזונגען ניגון דער רבי געווען א חלק דארטן כ"ד פארוואס מ'האט נישט געזונגען אותות אך גמ' נאשט וואס איז זיין קאפיטל תהילים ער דארף מעיר זיין אויף דעם אויכעט. דער רבי זאגט י' שבט האט געווארט ביז י"א ניסן האט מען נאך א חודש צייט געזונגען אחרי מנשה יא אנגעפאנגען פארברענגען אחרי מנשה ביי גאנץ יאר פון ווייל מ'האט געוואוסט ס'איז דא א ניגון אבער ס'איז געווען אזא ציור דא ווער זאל זאל זינגען אנטאמאל ער וועט פאר חסיד איז סינגינג א ניגון לעיטער קעים קוניע סטארטעד סינגינג ניגון מיט פסוקים ס'איז געווארן א גאנצע געשיכטע ביי אמאל קיינער האט נישט גע. פיין. על כל פנים. חיים חיים. פיין. הא? פיין. געדענק ווען הושפט איז געקומען אין רוסלאנד איז ער געקומען דארט טאקע י"ט כסלו, יא, דעם ערשטן מאל צום רעבן איז ער געקומען י"ט כסלו, מעמבער הושפט, כ"ד, אויך כ"ד. געשטאנען דארט ביז נאך י' שבט איז ער געווען דא, און איז אריין צום רעבן, זאגט צום רעבן אז אשר בטומאה דזשאסט גאט א נאו אז ער קען נישט ארויספארן, מ'האט אים אפגעזאגט, ס'איז אמאל געווען די סדר אז נאכדעם וואס מ'זאגט אפ דארף מען ווארטן א יאר צייט נאכאמאל געבן פאפירן, האט ער געקלאגט זיך פארן רעבן וואס איז מיט אשר, דער רבי זאגט אשר איז שוין דא. און א וואך שפעטער איז אנגעקומען א בריוו מיטאמאל פאפירן צו אשר זאל גלייך וואס שנעלער ארויספארן, אלעמאל געווען די סדר נעמט א יאר צייט ביז מען דערלאנגט פאפירן, ס'איז אליין אנגעקומען פון די רעגירונג אז אשר זאל גלייך ארויספארן. אבער שוין א רבי'שע זאך, מ'האט געקענט זען ווי דער רבי האט געווארפן די נעפקין און די בעכער האט זיך איבערגעדרייט זאכן און אויסגעגאסן זאכן, עס וואר די וועלט. ווי דאן, מען פארשטייט דאך נישט א תנועה פון א רעבן, פארשטייט מען נישט. נו. האט דער רבי אמאל גערעדט, שטייט ביי מתן תורה שטייט אז ס'איז געווען וואס? דער אייבערשטער זאגט אלע עשרת הדיברות בדיבור אחד, און שפעטער האט ער מפרט געווען יעדע דיבור. דער רבי האט געפרעגט פארוואס האט געדארפט זיין און איינמאל וידבר את כל הדברים האלה איז געווען אלץ בדיבור אחד און שפעטער האט ער מפרט געווען יעדע דיבור. האט ער מסביר געווען אז מענטשן מיינען מען קען טון די ערשטע פינף דיברות אן די אנדערע פינף, בין אדם למקום דארף אנקומען צום אייבערשטן, בין אדם לחבירו דארף מען נישט אנקומען, און אנדערע האלטן זיך מהדר דווקא בין אדם לחבירו נישט בין אדם למקום. האט ער גערעדט און געזען אין אונזער צייט. אנדערע מענטשן איז גענוג בין אדם למקום. שפעטער זעט מען אז די מענטשן וואס נישט גענומען אז בין אדם לחבירו האבן זיי אדורכגעפאלן אדם לחבירו. פון צווייטן זייט אנדערע האבן נישט געגלייבט אין אייבערשטן און האבן מהדר למשל אין אונזער זמן די דייטשן איז עס געטאן אדם לחבירו זענען געווען זיך מפונקים און אבער זיי האבן נישט געגלייבט אין אייבערשטן, האט זייער שכל זיי געזאגט, און אויסגעהארגעט אלע מענטשן. עס דארף זיין די קשר פון ביידע זייטן, אויב מען גלייבט נישט אין אדם למקום קען מען צוקומען צו די ערגסטע זאכן אין אדם לחבירו, הגם אז א מענטש וואס טוט אין אדם לחבירו, ווערט די געז דערפאר געדארפט זיין אלע דיברות בדיבור אחד, ווייזן עס איז אלץ מקושר, אדם למקום אדם לחבירו איז איין זאך, יא פיין. אבער ס'רעדט זיך פון אלע מאמרים וואס איז אנכי הוי' אלקיך שהוציאך מארץ מצרים, וואס שטייט אין אשר בראתי שמים וארץ, די באוואוסטע קשיא אין אלע מאמרי חסידות, יא, די שיחות מאמרים, אקעי, רעדט זיך נישט דא. על כל פנים מתן תורה, רעדט ער זיך חסידיש און מתן תורה און דער רבי האט מפרש געווען עס איז דאך חג השבועות הייסט חג המצות, וואס הייסט דער חג המצות? איז אלע רבנים אלע מורי צדק זענען געקומען ליובאוויטש אויף שבועות, איז על פי פשטות האט דער רבי געזאגט ווייל פסח דארף מען פרעגן שאלות דארף א רב זיין אין שול און סוכה, שבועות איז א יום טוב וואס א רב קען ארויספארן, דער רבי זאגט ניין ווייל הייסט חג המצות וואס איז פשט? מצות איז ביטול, א רב זאל קענען פסק'ענען א גאנץ יאר, דארף עס זיין שבועות ביי מתן תורה ביי הר סיני, אז דאס גיט אים כח אויף צו פסק'ענען א גאנץ יאר. שבועות איז חג המצות, ער דארף שטיין אין א ביטול צו מתן תורה, צו הר סיני, מיט דעם כח. האט ער כח צו פסק'ענען א גאנץ יאר אזוי ווי זאגן. דערפאר פון רבנים קומען אויף שבועות איז ניט נאר מצד די טעכנישע חלק ווייל ס'איז די גרינגסטע יום טוב מען קען אוועקפארן אראפ פון א שטאט הייסט חג המצות נישט נאר ווייל ס'הייסט נר צדק נאר מצות איז ביטול און ביטול איז הר סיני יא. ממילא דארף שטיין א תנועה פון ביטול און מ'דארף גיין צו מתן תורה מיט ביטול. דאס דארף מען זיצן און לערנען פון היינט ביז שבועות דארף מען אוועק גיין אין א אנדערע וועלט, דארף טאקע חס ושלום נישט זיין חס ושלום דארף זיין געזונט יא, דארף מען שלאפן אפאר שעה אבער מהות דארף זיין תורה, האסט נישט קיין צייט פאר קיין אנדערע זאכן נישט, ער גייט צו הר סיני, ער גייט צו לערנען תורה און הכנות מיט תורה, און דאס האט דער רבי געמאנט נגלה און חסידות, און אביסל לערנט אביסל מער חסידות לשם הגבלה איז אויך נישט קיין עוולה יא. אז דארף זיין די חיצות פון לא שם מחשבה דיבור ומעשה, אז היינט די איינציגע איז ניט נאר פאר מיר, אז מען דארף אזויפיל לערנען תורה, אז ער קען נישט נישט טראכטן קיין אנדערע זאכן, מיר זענען נישט אזעלכע בעלי בתים פון די מחשבה דיבור, יא אפשר איז אז מען לערנט תורה פארט מען אוועק אין א אנדערע וועלט, מען דארף זיין דארט, הא? וועמענס ווארט איז דאס? הא? אז וואס? אז די אופן צו שולט זיין איז נישט דורך בעלי בתים. וואס בעלי בתים? זאג, זאג, שעם דיך נישט, רעד נאר, איך פארברענג דיך נישט, ווען איך פארברענג. ווער וואלט עס געזאגט יעצט? אז וואס? אז די וועג צו בעלי בתים זיך איז נישט דורך זיין א בעל הבית, נאר דורך אוועק גיין אין א אנדערע וועלט ממילא איז מען בעל הבית. פאראן א שיחה אין צור שלום וואס איז ניט געווען געדרוקט אין צור שלום פון די שיחות פון צור שלום מיט צור שלום ווייל איטס נאט די רעגולער שיחה אוו די רבי נשמתו עדן דער וואז א הנחה נאו דעי פרינטעד אינטו הוספות אין צור שלום יא איז פאראן דארטן א שיחה איינער לערנט חסידות אז איינער פארט זיך וועגן אי הים ער פארט זיך וועג ווייט פון ישוב אדם און דארט נישטא קיין וועלטן איז דער רבי זאגט אז מען לערנט חסידות און נגלה און לערנט תורה אוועק פון אן אנדער וועלט ווי אפילו ער האט נישט ביי זיי נאך נישט אבער ער איז אוועק געפארן אין א אנדער וועלט אפילו ער קומט צוריק צו די וועלט נעמט צייט. ער קוקט אויף וועלט, ער קוקט אויף וועלט אנדערש. דאס איז די איינציגע שיחות וואס דער רבי נשמתו עדן האט גערעדט אז ס'איז דא א ענין פון לערנען נגלה, לערנען תורה אן אזויפיל עבודה, פאראן אלע שארפע ווערטער אז לערנען אן עבודה איז מוטב שנתהפכה סוגייתו על פניו, אבער מ'רעדט דאך נישט שארף, מ'רעדט דאך נאר די נקודה. איי ווען ווי ווער קידס ענד ווען פאר מעני יערס אוו פארברענגען וויט אס פלעגט מען קישלען ניט א גאנצע נאכט און פארקען זיך און דערצו קומען אין די פרי וועגן וואס האסטו געפארקעט זיך? וועגן זיך? וועגן וועלט? וועגן עבירות? לערן חסידות, פארט אוועק אין א אנדער וועלט, לערן תורה, און עס זאל זיין העכער, עס זאל זיין ווייל די פיל הייבט אן פארקען זיך פארקריכט מען אין א אנדער וועלט, זענען נישט אזעלכע שטארקע מענטשן היינט יא, אה נישט אזעלכע שטארקע מענטשן היינט, אז מען לערנט חסידות און מען שלאפט איין אויף א מאמר, מען שטייט אויף מיט א מאמר, סאו לעבט מען העכער, דערווייל איז מען לכל הפחות העכער, קומט צום מתן תורה העכער אביסל, אז מען פארקעט זיך, א קליין מענטש, טוט פעל בויגן אפאר שעה און וואס האט זיך געפארקעט זיך, גוט, פיין אמאל חודש אלול שטייט פיין, באט נישט גיין גיין נישט אריין אין אין עקסטרעמע זאכן, מען רעדט דאך אבער די הכנה צו מתן תורה איז לערנען נגלה און בעיקר לערנען חסידות און קומען צו הר סיני, סיני איז תורה, נו דארף זיין דער מכון מכל תורה מיט ביטול, וישם נאר ביים בית שמחה האט מען אויפן ביטול, אבער וואס דארף זיין מהות, מהות דארף זיין תורה. און דאס שטייט אין היום יום די צוויי טעג אז אז אין טאג אין שטן די תוספות פון מסכת שבת וואס דער פריערדיגער רבי ברענגט. און בפרט ווען די שאלות אין שבועות בנוגע צו תורה אזוי ווי יום כיפור יא. און שטייט דער רבי רעדט פון ערשטע יאר האבן געזאגט פריער אזוי ווי מען זאגט אז ראש השנה דארף מען נעמען אויף זיך א הידור איז שוין מוסיף דארף מקבל זיין אויף זיך ענין פון לימוד התורה און דער רבי איז מוסיף זאגט ער לפי שעה האט מען א בלאט גמרא און ער רעדט וועגן אויכעט וועגן לימוד החסידות רעדט דער רבי און מוז דאך זיין א א איבערדרייעניש וואס הכנה צו שבועות, נישט קיין גרויסע מענטשן, נישט קיין גרויסע בעלי עבודה, אוועק גיין אין א קביעות קביעות בנפש און קביעות בשעה לערנען נגלה און חסידות, און נישט מפסיק זיין אויף קיין אנדערע עניינים נישט, עס קומט ווען צו רעדן אקעי נישט היינט, קאמינג טו וויקס. מען דארף אוועקלייגן זיך די קאפ זאל חלומ'ען תורה, ליגן אין תורה, לערנען די אלע מוגה'דיגע מאמרים לכל הפחות, פרק לערנען די אנדערע מאמרים, און דאס איז שבועות, דאס איז מתן תורה. און נישט צו סתם. מען קען פארקראכן שבועות מיט אביסל טשיז קעיק און אביסעלע קאפי און ס'איז געענדיגט יא. אוי שטייט אן עסן מאכלי חלב רבי געשטעלט א פישע א דעניש נאמאני פארן דאווענען די מילך געסודעט נאמאני איז סאמטינג יא. נאך אפשר. אבער על כל פנים דארף שבועות דארף זיין יום אחד ששני ימים אין אלע מעשות בחירה ווייל די טיפע שיחה איז בחירה ושבועות יא. און נעווער די רבי סעד איף אים געלינגט אתה בחרתנו יא אזוי האב איך געהערט אמאל אז די לעצטע פאל פון די ניגון שמך הגדול והקדוש עלינו קראת אז דאס מיר הייסן דעם אייבערשטנ'ס אידן דאס איז נאך העכער אתה בחרתנו ועשיתנו פיין. און דער רבי האט גערעדט מיט געזונגען ניגון אתה בחרתנו פריער אז די ערשטע פאל איז א פאל פון צדיקים ניין? צווייטע פאל איז פון בעלי תשובות, מען זאגט צוויי מאל א ווארט, ווען די רבי סעד ווען והקיאנו אחד, צווייטע הקיאנו, אזוי ווי מיר פון אתה בחרתנו, דאס הייסט ער זאגט צוויי מאל, וואס ער זאגט צוויי מאל, דעמאלט האט מען געלערנט דעם ניגון פון צדיקים הקיאנו אחד, דער צווייטע הקיאנו אחד איז א ניגון פון בעל תשובה, בעל תשובה איז א אקשען, זאגט ער נאכאמאל הקיאנו, וואס נישט סארט א אקשען, ווייל קודם מען דארף לערנען תורה, מען דארף לערנען נגלה, מען דארף לערנען חסידות. און מ'דארף לערנען אלע מאמרים פאר די שווערסטע מאמרים פון רבי'ן סיידן חסידות חג שבועות, ווער האט אמאל געקאכט זיך אין מאמר פון רבי'ן נשמתו עדן, ער רעדט דארטן אז לפני הצמצום איז דא די ענין פון יוד קי ואו קי, יא אז ס'איז דא א צמצום, יוד איז דאך צמצום, אז ס'איז דא א צמצום לפני הצמצום, וואס רעדט זיך נישט קיין סאך אין חסידות, אז ס'איז דא א צמצום לפני הצמצום. רבי נשמתו עדן רעדט דארט ס'איז דא יוד קי ואו קי לפני הצמצום האב איך גערעדט א שבועות אז ס'איז דא די צמצום לפני הצמצום יא. נו, האלט מען זאגן לחיים, איך דארף אויך נישט זאגן לחיים, נאר לחיים אביסל, ס'איז פאר שבועות, ס'איז ב' סיוון, מנפלינן, דער רבי האט געקאכט מנפלינן אני ועמך מכל האדם אשר על פני האדמה, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, אז מ'דארף זיין העכער פאר וועלט, דארף נישט זיין פארקראכן אין וועלט, נאר שוין העכער פאר וועלט. דארף זיין א העכערקייט, א תמים גייט, א חסיד גייט, יא. פיין, לחיים לחיים. יעצט די שווערסטע מאמרים אין שבועות, אפילו סמך ו', שבועות סמך ז', אנכי סמך ז', איז פון א טיפע מאמר סמך ו', איז גאנץ אמאל אנכי סמך ז', הא? יו לערן? הא? ביפאר יו איי סאו יו ניו ספרדים, יו נאו, הא? יו נאו אנכי סמך ז'. איי רעמעמבער אמאל וואז אין אולד סמך ו' אין פעידזש 676 דער די דארמעטארי די קיטשען וואס 676 די שווערע אות איט וואס אין 676 יא. אנכי וועגן אה? וועגן ער אה? וואס זאגט מען? נשמות מלאכים? ניין דאס איז די ערשטע מאמר שבועות. דאס איז די ערשטע מאמר, דאס איז די ערשטע מאמר. דער מחשבה ודיבור דאס איז די ערשטע מאמר. דער צווייטער מאמר, אנכי דער צווייטער. בשעה שהקדימו איז די ערשטע מחשבה ודיבור. ווי לערנט אנכי אלסא? פיין. סאו וואט דאז הי סעי? פארוואס די אייבערשטער דארף מאכן די וועלט דורך דורך סדר השתלשלות, ער האט געקענט גלייך מאכן די וועלט אן סדר השתלשלות, הא? רעמעמבער די דריי תירוצים אויף דעם, הא? וויי די אייבערשטער מעיק די וועלט דורך סדר השתלשלות, קען זיין ווייל דאס זענען ערשט לפני הצמצום און שפעטער אויף צמצום, קען זיין גלייך די אור השייך לעולמות און ווערן די וועלט, נו. כבוד די ענטפער נישט האט ער דריי שאלות פאר דעם האב איך מוז זיין דער נו. וואט די טרי עניינים וואט די מעין ווארט. ניין כ'גיי נישט פארהערן מען רעדט דאך נאר. איטס א מעין איטס א מעין ענין אין חסידות איט טאלקס אבאוט אין צדיק ד' אלסא יא. וואן ווארט איז ס'וואלט געווען א שינוי. אויב ס'איז גלייך פון עצמות פון דער אור השייך לעולמות, געדארפט זיין א שינוי. איי פארוואס געדארפט זיין א שינוי? אפילו עס ווערט אור שלפני הצמצום. לכאו' וואס אור שלפני הצמצום איז דאך אויכעט א נמצא, און א נמצא איז אנדערש פון נמצא בלתי מציאות נמצא. איז דאס ווערט נישט קיין שינוי, פארוואס ווערט אור השייך לעולמות דארף ווערן א שינוי? רימעמבער די קוועסטשען? וואט איז די ענסער אן דיס? גילוי ההעלם, רימעמבער? הא? וואטס יור נעים? ווי הייסטו? הא? יא די חתן פעלער? מענדי פעלער'ס סאן, פיין, מזל טוב די פרט, איי דידנט נאו יו לחיים מענדי, אה איי קודנט ביקאז העד די סעים נייט מיי אייניקל העד לחיים, יא יא איי נאו דעטס וואי איי מין פיין. איי נאו דער איז א ריזען סאלאמאן שמוצקין דאך מיין א ידיד אלסא יור פאדער. איי רימעמבער ווען יור זיידע וואס א בחור הי קעים וויט היז פערענטס און זיי טאלד הים טו דענס אן די טעיבל און הי דענסד אן די טעיבל יו דאנט נאו דיס איי רימעמבער הי קעים וויט היז פערענטס היז פערענטס קעים פרום מינעסאטע דען רייט הי וואס א קאר דיעלער אין מינעסאטע יא פיין. הי וואס מקרב קאז יואל קרינסקי ווענט דאון מעיק א שליחות פיין סאו יא סאו יו נאו א נכס אן די זיין ווערי העפי. הא? יו נאו בשעה שהקדימו אלסא א פאני מאמר מחשבה אין דיבור די האול סטארי יא? איי העוו וואן קוועסטשען אן איט וואט איז יור ענסער? הי סעד דעט אידן אר פון פנימיות הכלים, נשמות און מלאכים פון הכלים. איי ס'שטייט אין אגרת התשובה דעט נשמות אר פון הוויה און מלאכים אר פון אלקים, סאו וואט איז יור ענסער אן דעט? דערס א קוועסטשען אין די מאמר, יא. וואט איז יור ענסער? דיס וואס איט סעז אין אגרת התשובה, נשמות פון שם הוויה איז פון אותיות פון שם הוויה, איז כלים, נשמות מושרש אין כלים נאט אין אותיות, יא. פיין, פיין. חצות נעורים, איי רימעמבער ווי ווער קידס. פיין, איים העפי יו נאו דער נכס של מצרים, דיס וואס א פעימאס מאמר דעט טוט בדוגמת אויף אור, יא, אור השמש, חיות הנפש, יא, די האול פרטים. פיין. נאו, דערס א פעימאס ווארט, דערס א ספעשל ווארט, וויי איף אור איז ווייל אור איז שייך לעיל דערס א שינוי אין עצם איי די עצם ענין איז אור אור שלפני צמצום שבו שינוי עצמות איז נמצא בלתי מציאות נמצא און אור איז נמצא דעט דאזענט פועל א שינוי וואט פועלס א שינוי איז וואס אור השייך לעולמות וויי דערס טרי ענסערס אן דיס וואן איז די מעין ענסערס אן דיס. דארף איך מיינען אז אים נאר פיין. אקעי פיין נאט די פלעיס טיים איף יו אלל גייס לערן די מאמר ווי וויל ספיק אבאוט איט פון נמצא און בלתי מציאות נמצא און נמצא און אור השייך וואט די טו חילוקים אר יא פיין יור חתן ווערי פיין ווערי העפי נו העפי פאר יור פאדער יור זיידע און פאר יו אלסא יא זיכער מענטשן יו אלסא פלעיער יו אלסא פלעיער אין די האול ענין יא סא יור פאדער יא הא כנראה יא לא לחיים רבי ישראל אפילו לחיים ווי טוגעדער יא לחיים לחיים זיין מוצלח יא יא איי נאו איי וואנט טו גאו באט איי קאנט יא. חיים חיים. נאו נאו איי קענט דרינק ווען יו וואנט טו סיק איטס נאט גאנא העלפ עניטינג איטס נאט גאנא חיים חיים. איים טעלינג יו זייער, איי רימעמבער לייק טודעי, ענד יור זיידע קעים טו טו די פארברענגען, רבי ספאוק טו דעם, ענד יור פאדער יור זיידע, די עלטער זיידע, יא, ענד יור זיידע ווענט מיט א פעלער אן די טעיבל, און דענסינג אן די טעיבל. די עלטער זיידע? די עלטער זיידע איז אלסא דער, יא. נאו, די עלטער זיידע דידנט דענס אן די טעיבל. באט די זיידע דענסד אן די טעיבל אלס בחור סטיל. די זיידע קעים פרום טוב ודעת. שמואל לאו, משה פעלער, ענד עז א ריזאלט דעי אין קעמפ דעי אלל מעט אפ אלל טוב ודעת בויס, יא. אה? אז סאו מעני יערס עגאו ענד די רבי טאלד הים אר איט קעים אוט אן די טעיבל סאמטינג אפטער ערשט איז א יא מ'זאל פארברענגען. איט וואס א לאנג טיים עגאו, לאנג טיים עגאו. רימעמבער הים דענסינג אן די טעיבל. יור זיידע וואס א בעל נגלה, יו נאו, הי סעד בפורים נגלה סאם טיים, יו נאו דעט? א קאני נגלה, יא. סעד די רבי פוט הים דער. יא. מאמינים כפשוטו. פיין, אקעי, לעטס נאט געט עוועי טו דעט. יתבדל לחיים איז ער. יתבדל לחיים. אמעיזינג. רחמנות פיין. סאו וואט אר יו לערנינג חסידות נאו? She finished the whole song of Bob, you finished. Which one? The last one? The last one is a funny maamar. No. He says he speaks and speaks and speaks. Then he says the the lake canal. It's he says the whole המשך that he wants to say different about the ענין פון נשמות and מלאכים and מעשה and קבלת עול and תורה, right? So what is the עיקר תורה or קבלת עול? So once you speak the in the last page of the מאמר, you didn't learn this מאמר. But he wants to speak that it in תורה גופא, אורה של תורה, and this also takes the עצם. But that not only מעשה. Then he finishes the last few lines, he changes it back to, the whole thing changes back. You said the Mittler Rebbe has a lot. The canal is always by the Mittler Rebbe. Huh? ס'איז ער געווען כ"ד, ער גענומען רעדן כ"ד, אבער שפעטער איז געווען די גאנצע מעשה מיט די רוסישע אידן, סטאפ, די ענין סטאפ אין מידל, ווייל כ"ו איז די אריכות פון די כ"ו שבועות און שבת נאך שבועות, איז געווען די אריכות פון דעם. רעדן שוין נישט משמות הנראה, פרעגט די גמרא בהן הן לאו לאו, ווייל כ"ד האט ער גערעדט בעיקר הן הן לאו לאו, און שפעטער איז געווארן די גאנצע געשיכטע פון די רוסישע אידן, סטאפ, פינישט. שמואל זכר צדיק, רבי עקיבא'ס גרים, רבי עקיבא הערט זיך אן, ער הערט אן אין יעדע זאך די הן, אפילו אין לאו הערט ער אן די הן. די גאנצע פארברענגען אין איין בית פרעגט זיך די חיבה שאלה וואס רעדט זיך נישט בשם צו מיר וואס נוגע איז עס צו מתן תורה יא. צו לערנען אין אנדערע הלכות אבער עקסעפט די לעסט מאמר יא. פיין. נו זאג א ווארט, זאג א ווארט, זאג א ווארט, זאג א ווארט חסידות, נו. וואס איז אמאל חסידים פארברענגט די האול נייט אן א ווארט חסידות, יא? והגדת היום וואס די טייטש? וואס די טייטש והגדת היום? אויף די טאג והגדת היום און מארגן איז צו שפעט, וידעת, דו זאלסט וויסן פיין, איך וואלט דיך טייטשן פארשטעלן וידעת היום. דאס איז א ווארט, אה? א מאמר וואס לערנט, דאס איז א ווארט, ניין א ווארט אין מיין בית די מאמר אין סמך ו' אין ביגינינג נאו עוועריבאדי לערנט טו די ענד לך לך כי ידעת טיים בגן רצון רייט נאו גוד. לך לך איז דייטש, קיינער האט נישט מיין בעז ה דארף די סעים מאמר רייט? ווען מיין בעז ה רבי? נא. אה? וואט? תניא רעדט איז לך לך און כי דייטש רייט? אה? אה יא גוד. די רבי מענטשענד כי דעתו וואנס דיפרענט פון סמך ז' סמך ו' די רבי'ס מאמר אין ליובאוויטש און נאט אין ליובאוויטש רייט די טו אה? יא. הויה מכסה, הי טאלקס לייק דיס, הי טאלקס לייק דעט, דיס איז אין ליובאוויטש, אוט אוו ליובאוויטש. באט לך לך כי דעתו, וואס איז די קליינע רצון, וואטס הייער קיינד אוו רצון, רייט? אה? ווי לערן איט? לך לך אבער דאס איז פנימי דאס חיצוני. דאס פנימי דאס חיצוני. תניא איז פנימי רצון איז חיצוני. אה? מסקנא, יא. טאקע עצם אחד, תניא פנימי רצון איז חיצוני. אקעי. אה? וואט? סאו הירס א קשיא ווי סי די רצון איז תכלית הי ענסערס קאז די רצון קאמס אוט הארה הארת הרצון הארת התניא רצון איז סטראנגער דען תניא באט אין עצם תניא די פנימי רצון איז חיצוני וואטס הייער עתיק אר אריך? סאו תניא איז הייער דען רצון. נאר די ערשטע קשיא איז צו אין גלויים רצון איז סטראנגער דען תניא, דאס אין גלויים, אין פנימיות מעיבי קוד בי קוד בי א רצון וויטאוט תענוג, אין רצון בלי תענוג, העז טו בי א תענוג, רצון אין די פנימיות. עט ליסט א סערטען קשיא דעט אלוועיס באדערט מי, איט סעז דער. יו נאו, אר יו אין די מאמר אר יו נאט אין די מאמר? הא? סאו יו גיוו מי טשארט די דיפרענס וואט יו ווען יו לערנד איט פייוו יערס אגאו און יו יער נאו יו העוו טו נאו איט פאר נעקסט פיפטי יערס יא יא הא? איט סעז דער ווען א פערסאן העז יסורים אר דעי גיוו הים א קידוש השם יו גאו טרו יסורים. איף די תענוג וואוד בי בגלוי יו וואודנט בי עיבל טו גאו מסירות נפש. איף די תענוג וואוד בי בגלוי יו קענט גאו מסירות נפש. טו גאו פיל מסירות נפש די רצון העז טו בי בגלוי נאט די תענוג. הא? יא, איט העז טו בי רצון וויי? תענוג איז די פנימי רצון איז חיצוני. וויי איף די תענוג וואוד בי בגלוי וואס איט סעז די תענוג וואוד בי בגלוי עס מוז זיין דען די גרעסטע תענוג די אייבערשטער העז טו גאו מסירות נפש איט וואודנט קאוז הים טו גאו מסירות נפש בפועל איט העז טו בי די רצון בגלוי וויי הערט א ווארט חסידות יא יו טינק אבאוט איט. אה? איי האט תענוג אז די אייבערשטער האט אזא גרויסע תענוג פון זיין מסירות נפש? אה? פיין. זאגסט דאך אביסל א ווארט. פיין. פיין. די ווארט איז, אקעי, איטס נאט מי, נאט נאו די חסידות, פיין, איטס ווערי גוד, פיין. אזוי דארף זיין, אבער מ'האלט זיך נישט דערביי, מ'רעדט זיך סתם מ'וויל לחיים, מ'דארף גיין צו מתן תורה, יא, דאנט געט, מ'דארף זיך נישט נתפעל ווערן, צוקראצט ווערן, נאו מניעות ועיכובים אן די וועי. מ'דארף גיין גלייך צו מתן תורה, מ'דארף לערנען נגלה, מ'דארף לערנען חסידות, מ'דארף גיין צו מתן תורה, און ווען מ'קומט דארטן איז די אייבערשטער און דער רבי, איז אלל די עניינים, יא, באט דאנט געט לאסט אין אלל די וועי, יא, מ'דארף ווערן נישט נתבלבל ווערן, בל יערבב ויבלבל שמחת הנפש בעצבון הגוף שאין תענוג, יא, יו גאטע געט איט, אה? וואס? אונטער חופה? דאס וויל איך וויסן, די בחורים ווילן וויסן. אבער דו האסט א עלטערן ברודער וואס דו דארפסט וויסן. ער דארף נישט וויסן. פרעגט פאר אים. פאר אים פרעגט ער. פיין, לחיים, לחיים. א חבר פרעגט פאר אים. איך קען דיר זאגן וואס דער רבי רש"ב האט געזאגט צו מיין זיידן יא. און דער רבי האט עס ארויסגעגעבן איידער די הסתלקות פון פון די רעבעצן זענען די ווארט פון מיטל רעבן מיטאמאל ארויסגעגאנגען א ווארט איך נישט אבער נקודה זיך ארויסגעגאנגען מ"ח יא דער רבי געבט א פיל ליין פאר מיין פון מיטל רעבן יא. וואס נוגע צו בחורים פאר מתן תורה? פיין, קען זאגן מיין עלטער זיידע האט געחתמ'ט אז די קינדער גייען צום רעבן און געזאגט א שידוך און דער רבי האט געזאגט דער שידוך און קום אהיים דו ביסט א חתן מיט א כלה און דעטס האו איט ווענט ביי עוועריבאדי. קומט צו מיין זיידן איז הי גאט סטאק. מיין זיידע געווען אכצן יאר. זיי האבן געהאט א שידוך מיכל סערבינער'ס טאכטער, מיכל סערבין דער וואס א דארף נעקסט צו לובאוויטש געהייסן סערבין, ווען זלמן סערבינער, פארהאן די אלע שיחות פון רבי'ן זלמן סערבינער, ביים פלעגט דער רבי רש"ב קומען שניידן די ווייץ יא, מיין נקודת הדיבורים אלע שיחות יא, מיט כל זאכן, און דער רבי שרייבט אין די רשימות אויף אים געהאט גילוי אור זלמן סערבינער, און ער איז געווען א מאמין בעל יראת שמים, צמח צדק איז א חסיד, א ביג חסיד צמח צדק. הי העד אן איידעם מיכל סערבינער, מיכל סערבינער איז איש פארסאן סטריט. מיכל סערבינער איז איסט פארסאן סטריט. זלמן איז געווען א י. און מיכל איז פארהאן אין ליקוטי דיבורים פ' תשי"א. פרעגט ר' מיכל סערבינער אז דער טאטע איז געווען א הויכער א שיינער, און דער רבי רש"ב איז א טאל ווערי גוד לוקינג פערסאן יו נאו. הא? א הויכער א שיינער נישט א יונגער דזשעיקאב זאל מען זאגן דער רבי איז א שיינער יא. פיין, אמאליגע אידן איז געווען א פיטער וואס שארט און דער רבי רש"ב איז ווערי טאל. דער רבי מהר"ש'ס קידס ווער אלל טאל. דער רבי רש"ב דענסט מיט די פריערדיגע רבי רבי רש"ב איז טאל פיין וואס נוגע צו גיין על כל וואו האלט איך אינמיטן זאגן אז על כל פנים דער פריער זאגט אין ליקוטי דיבורים אז דער רבי נשמתו עדן איז געקומען אלול צייט צו סליחות און מיכל סערבינער האט געזאגט תהילים מיט בכיות האט געפלאמט די באקן פון קינדער פון טאטן די טאטע איז געווען א שיינער דער פריערדיגער רבי רייט. האט פון געפלאמט די באקן פון קינדער פון מיכל סערבינער'ס תהילים ענד דעי ספאוק ענד ענד דעי געיוו די רבי רש"ב טען הצעות וואן הצעה איז מיכל סערבינער'ס דאטער ענד סאו קעים טו מיי זיידע מיי זיידע פירסט אוו אלל הי דאזענט נאך אכצן יאר האלטן ביי שידוכים צווייטנס צום נעמען אין ארמעי, אכצן יאר. דריטנס, ער וויל נישט א מיידל פון א דארף, סערבין וואז א ווילעדזש נעקסט צו ליובאוויטש, דער וואז א ביג פיעלד פון וואס דער רבי שניידן די ווייץ, אבער ס'איז געווען צוויי בהמות און דריי מענטשן, קיין מענטשן, בהמות און א פעלד, א דארף. אזוי די טייטש, דאס וואס פון א דארף, דאס וואס. קעים בעק טו רבי רש"ב, ער וויל פון מאסקווע, פון לענינגראד, מיכל סערבינער אן ערליכע איד, מיכל סערבינער איז א גלייכע אישו. איי ער זאגט ער יונג, ס'איז א חסרון וואס גייט אוועק, עס ווערן עלטער. עס נעמען א מי וועט מען נישט נעמען א מי, די אנדערע מעשה, פיין. סאו מיין זיידע סעד די רבי רש"ב זאל געבן א ברכה. פאר די חתונה היל בי שידוך ס'איז מיר געווען נוגע ווען די מיידל נישט וועגן דעם זיי האנדלן זיך על כל פנים האט דער רבי רש"ב געענטפערט מ'איז פארן אויף חתונה איז סערבין נאך לעבן ליובאוויטש וועט זי אריינגיין צו מיר וועל איך אים געבן די ברכה ווען מיר ווען פון חתונה אין סערבין בן ציון דאס איז רבי מנגנ'ס עלטער עלטער זיידע אריין צום רבי'ן נשמתו עדן, רבי רש"ב געזעסן אין סטאלאווע מיט זיין דיינונג רום, אין א זשילעטקע מיט א וועסט און צוויי גאלדענע זייגערס, און געלערנט. איך זאג בענטשע וואס טוסטו דא אין צימער היים? זאגט מיר פארן אויף חתונה, און דער רבי רש"ב האט צוגעזאגט מיין זון א ברכה, ער וויל די ברכה. רבי שרגא ווייס א ברכה, אייבערשטער געהאט צייט, ערב שבת אן די קאפאטע מיט די שלאפע מיט די גארטל מיט די גאנצע געשיכטע יא. סאו האט דער רבי דעם פונקט מ ח האט דער רבי מפרסם געווען ממש פאר די הסתלקות פון די רעבעצן אז פון רבי מהרש ניין מיטן רבינ'ס א מאמר אויכעט אז אז אונטער די חופה אז א חתן ביי די חתונה קען קען אויסבעטן אויף אסאך יארן עפעס כמעט שיין ווארט, דער רבי רשב האט געבראכט אין ספרים, ספרים ווערט געבראכט אין ביידע וועגן, ר' ניסן פון קאלעוו פארברענגען שרייבט זאגט עס איז געבראכט אין ספרים, ספרים ווערט געבראכט, געזאגט אויף ביידע זייטן, פיין, יו וואנט טו סעי וואט, אויף די אנדערע זייט שטייט מען דאך אסאך מאל די חופה וועגן רבינ'ס ציור הפנים, רייט? איז א סתירה וואן טו איטש אדער? נאו. באט ווען מען טראכט פון רעדן פיין. אבער לפועל וואס קומט אויס אז ביי אונטער די חופה איז דער חתן בכלל שלאפט, ער פארמאכט די אויגן ער פארמאטערט אביסל יא, אזוי ווי די עובדים ראש השנה דאווענען א גאנץ יאר, קומט ראש השנה מען וויל טראכטן ווערט ער שלאפט אריין אזוי יא, היז טייערד, הי דידנט סליפ א וויק ביפאר ראש השנה. דידנט סליפ א וויק ביפאר די חתונה, און אז א בחור, די בענטשער ווער ביזי אין סעווען סעווענטי, שטייט אז מ'זאל זיין אין תומכי תמימים, פלעגן בחורים ברענגען נעגל וואסער און שלאפן אויף א באנק א וואך פאר די חתונה, אה, אפילו בעל בתישע בחורים פלעגן קומען און שלאפן אויף א באנק א וואך פאר די חתונה, אן די בענטש, דער וואס ביגער בענטשעס אמאל, אקעי, וואז ווערי סמאל בענטשעס, הארד, אקעי, אמאל געווען ברייטערע בענק. הא? הא? שלאפן אויף א באנק, ווי ברענגט נעגל וואסער? מען געשלאפן אויף א לעבן א באנק, געשלאפן אין תומכי תמימים. הא? געשלאפן אין תומכי תמימים, שלאפן אויף א בעט, אויף א קאלדרע, אין א קישן, אויף א באנק, הא? הא? אפילו בעל בתישע בחורים. און דער וואס אמאל דער וואס קאוטס הענגינג אין די האלוועי, סאו דעט דעי מעיד פאר קישן, יא. אלל די בענטשעס ווער ביזי פון דער וואס נאט א לאט חתנים דען וואס דער רבי האט אמאל געזאגט שבת פאר שבועות איז שטייט אז מתן תורה געווען בה' קולות זאלן פינף חתנים זאגן לחיים יו קודנט פיינד פייוו חתנים שבועות ביפאר שבועות מיר פון דריי מיר גייען אין גאס און גייען אויבן און זוכן האט מען געפונען עפעס נאך א חתן יא. און מיט לפועל קען מען גיין צו די חתונה און שלאפן אונטער די חופה, יור טייערד, יו וואנט נאו דיס גיי קעים, הוז געטינג די ברכה, אה? איטס אלל יור ביזנעס רייט? פיין פיין און גוט און שלאפן אונטער די חופה, אלל די עובדים דעי פרעפעיר האול אלול, ס'קומט ראש השנה שלאפט מען ביים וואנט. דעטס האו לייף גאוס, איטס נאט סאו איזי, דארף מען זיך שטארקן, זיך פאסן און זאגן מ'דארף גיין עליה לתורה, מ'דארף זאגן לחיים, אז מ'זאל גיין צו חופה ווי א איד, אז נישט, נייס גיי, טייערד, שבת טייערד, יו וואנט טו נאו איף דיס איז בסדר, דעטס בסדר, יא, מ'איז מבלבל. צו שטיין בחופה ווי א חסיד ווי א תמים, יו העוו טו העוו אן עבודה, איטס נאט דאזענט גאו ביי איטסעלף, בי סטראנג, יו העוו יו העוו א גוד חבר בוטמאן הא? הי וואנטס יו היז האול טינג איים סינגל ביקאוס אוו יו, ענד ענד הי מילא פאר הים הי אפענס די הי יוסט טו אפען מי די דאר פאר 770. יו העוו טו בי ווערי סטראנג ביי יורסעלף, איך בין חסידות א פיו וויקס ביפאר די חתונה א חתן, און אוועק גיין פונעם הייזער, נישט טראכטן וועגן הייזער, ווי קיין בעל בתישע בחורים'לעך, הא? שפאצירן זיך, איט דאזענט העפען, דו קענסט נישט שפאצירן זעקס וואכן פאר די חתונה, פון גיין צו חתונה ווי א חסיד, איט דאזענט גאו דעט וועי, דאזענט גאו. קענסט נישט גיין כורסי לאשתו, האד א קאל וואנס א חתן גאו וויט א כלה, הי קאלד אים אין די בחור אייב מ'וועט נאכאמאל זען דו גייסט מיט די כלה וועט מען דיר נישט מסדר קידושין זיין נא? אה? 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 הו? הו פעסד אוועי? יא. Mpumalanga. A year and a half, it was yahrzeit at Mpumalanga, I think. Fine. Not a joke. I remember ר' זלמן I don't know what's been gave here. ר' זלמן גורארי'ס kids were חתנים and כלות. He used to מסר'ן on them to the Rebbe every time. Huh? I remember Itche Meir Gurari was a חתן כ"ף ד' whenever he came from Montreal to Yishvad. It was a שיחה from the Rebbe. Zalman Gurari מסר'ט him that he wanted to come to his house ישיבה כלה. So the Rebbe spoke a sharp שיחה. שוין ווייטער דא. וואס? וועלכע soup צו געבן? Ah, a very sharp שיחה. Sure. Every time. Okay. Nachum Sternberg wrote to the Rebbe, he wanted to learn in Mars, okay, so Friedman's Chaber. ווען אוועקפארן, ווען blah, blah, blah. So Rebbe said, you're going to Montreal. דו וועסט פארן אין Mars, in Newark, Newark, כ"ף ד' אין Newark. וואס נעמט ער צו די כלה? With the sharpest ווערטער פון דער Rebbe. גוט רעדן, פאסן, we were grown so like this, like that. און נישט באקאנט מיט אלע זאכן. I know חתנים is the Rebbe, because she the כלה, the Rebbe entered them, פרעגן ביי רב, יעדן מאל, ווי וואס זענען די כלה, for the next event. Huh? Who was this? What's the difference? Who was it? Nice her name. What's her name? What, it's a person מעשה. You live 120 years. דארף מען די פאר וואכן, especially וועלן לערנען חסידות און טראכטן דאך אויף בשם באחות. It doesn't go together, huh? דא צוויי זייטן, יא. וואס צוויי זייטן? פארקערט, וואס מיינט צוויי זייטן? קען פון מיר. פארקערט, אין עולם הזה מאנט נישט וויפיל דו מאנסט. אין לעבן בכלל, אין עולם הזה מאנט נישט אזויפיל גשמיות וויפיל די בחורים ווילן אין עולם הזה. They don't expect it. They think a trauma is a holy thing. Huh? א חשך צו די יצר הרע, מיר וויל אליין. Don't say these two things. אין עולם הזה מאנט עס נישט. אין מיט דאס וואס וואס דער רבי וויל, ס'איז פשט, וואס דער רבי וויל, אז מ'זאל וואס ווייניגער, איי, דער זאגט, יענער זאגט, ס'איז באבע מעשיות. What? איז נישט. שייכות. The Rebbe wanted the חתן to go away from the city, he should not be here. I know the חסידישע חתן, דא חסידישע חתן, very חסידישע guy. And we saw the girl one time that saw, we came here, and it was like, your time here. Wait. We want to go back to a sheet of פרטי. How could you go back to college in Israel? To go back to be in two different cities. And I was like, oh, sharp, yeah. So Friedman's mother, מסר'ט to the Rebbe, Mason Apostle, goes in the streets with the cow. With a sharp letter in the Chabad. I'm not thinking the בחורים, they shouldn't have even know such a thing like כלה. But everybody knows everything today. Huh? They know a חתן has to do with a כלה? I don't know. Huh? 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 Very finished. Huh? Fine. Enough, enough, enough. But we have to look at this און פארגעסן מיר פון עולם הזה. Fine. The Sheila Gvona said this, said that. But every day is a new story, and every day זעט מען דאך אויף כלה, א furniture, א מעשה, א געשיכטע, א part. Yel Kahn always tell me, before he went to teach Chassidus in Bedford, in Bedford. So, אריין צום רבי'ן, מיט א ברכה. He was a חתן, דער פרעגט זי געזען די דירה. He was thinking to see an apartment one. Huh? ער קוקט די דירה, she's in the back or the front, and the זון שיינט אריין. קבלת עול, you have to see the apartment. The Rebbe said, what's the difference with your apartment? Huh? Huh? מה? פיין. אז איך מיש זיך אין גשמיות, וועט עולם הזה נישט מישן זיך אין זיין רוחניות. ווי אזוי זאל זיין א דעה וואט קיינד אוו גלעס יו ביי, און וואט קיינד אוו טעיבל יו וואנט. וואס איז דער חילוק, הא? מ'איז מלובש אין עולם הזה איבערן קאפ אין גשמיות, די חזיר, רבי אלוועיס העז א סטארי, יא? וואטס היז פראבלעם? די גארבעדזש דאזענט קאווער היז העד אלסא, יא? פיין. ווייס איך נישט. בגשמיות און בדקות. עולם הזה דאז נאט עקספעקט א תמים זאל זיך מישן זיך אין גאנצן עולם הזה. אז איך מיש זיך אין אלע עניינים וואס איז נוגע די אלע באבע מעשה? מ'וויל אליין א קשר צו האבן מיט יצר הרע. דאס איז פיין. פיין. ס'איז אביסל משקה, אור החיים אביסל מיר גייען יא דעט איף יו וואנט גאו טו מתן תורה און נישט שלאפן מתן תורה דארף מען גיין שלאפן באלד, ניין? אה? און נישט וועסט נישט שלאפן אזוי ווי אין די שיחה וועסט נישט שלאפן יא. שכינת עצרת ערבה, נו, די גאנצע שיחה, יא. זאל זיין א שטארקע בחור. ביז די חתונה דארף מען אוועק גיין אין א אנדער וועלט, די וועלט פון חסידות, ענד דען יו העוו א העפי לייף, יו אנדערסטענד? וואס ווייניגער דו זיך מישן אין גשמיות צו האבן, יו העוו א מאר העפיער לייף. אלל די פראבלעמס סטארט, יו אלסא אנדערסטענד אין גשמיות, איי נאו. וואס ווייסטו? ווייסט גארנישט נישט. אלץ וואס עולם הזה זאגט איז גוט און ס'איז פיין ווי גלעזער ווי מעשיות ווי מיין פיין. דער רבי אמאל וואנטעד בחורים טו גאו אוועי פרום העיר ענד שוד נאט בי העיר א חתן. און דארט דרייסן איז קוים עווערי בחור שוד גאו אוט אוו טאון נו. יא. נאו, דער רבי וואנט טו סענד טו גייס טו מאנטריאל. אה? אויף מיר, יא. אויף מיר האט זי געזאגט, יא. אז איך קען נאר בלייבן. פיין. הו טאלד יו? הו טאלד יו לייבי קליין? אה? דער רבי וואנט אז ס'זאל זיין חסידות מיט בחורים, עס מיין ענין אז ווען א דעת תורה איז שוין צען, פיין. סטארטעד אףף יערס ביפאר ווען איי העד א בירטדעי סאו איי וואס ווינטער טיים סאו די רבי וואקט אפסטעירס איי העד טו גאו פרום דעט דאר טו גאו אווער טו די רבי דען איי קודנט איווען טאלק הי ווענט אין פרום דיס דאר טו די רבי טו סעי ווען מיר יום הולדת איז רייט. ענד די רבי איז הייער אפ און יו אן די פלאר א יונג קיד עיט ניין אקעי וואט איז די דיפרענס איטס נאט נוגע נאט איטס נאט נוגע ביי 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 קארלבאך פיין פיין לחיים לחיים. סאו איי ווענט אין פרום דעט דאר ענד די רבי איז העיר רבי שמואל נו הו איי עם דיס אולד חסידים דען איי קודנט איווען טאלק סעי טו ווארדס ענד טו די רבי איי העד טו טעל די רבי דעט כ"ח שבט איז מיי יום הולדת איי קודנט סעי כ"ח שבט רבי סעינג העי איי וואס א יונג קיד איי וואס אפ ענד די רבי איז וועיטינג פאר וואט עם איי קאמינג פאר קודנט סעי סאו רבי שמואל טאלד די רבי הו איי עם. וואס איז דאס פראבלעם? ער רעדן חסידות בשפה ברורה. ער רעדן חסידות בשפה ברורה. פיין פיין. פיין, יו וואנט טו נאו רבי? פיין. דעט וואס פיין. סאו וואט דו יו וואנט טו נאו? אז וואס? סאו די רבי וואנט איי שוד לערן חסידות. די רבי סעד הו סעד איי העוו בחורים טו לערן חסידות וויט איף איי גאו אוט אוו טאון ענד העוו טו לערן יורה דעה טיל די חתונה איי וואלט וואנטעד פון די חתונה. די רבי עסקט מי די פירסט טינג איי ביקעים א חתן לערן יחידות די רבי עסקט מי איף איי העוו סמיכה איי דינט טינק אוו לערנינג סמיכה. די רבי סעד ס'איז גוט מיט חתן די חתונה צו ארויסנעמען סמיכה פאר די חתונה, זיי רעדן דאך ראש ישיבה וואס קען דיר, צו דו קענסט ארויסנעמען סמיכה פאר די חתונה. רבי סעד סאו איי לערנט די טור די פיין. יו טינק איי רימעמבער וואט העפענד 52 יערס אגאו? לפועל מיין חתונה י' סיוון. סאו די יחידות יו העד טו גאו ביפאר, ביקאוז דערס נאו יחידות דעט העד טו גאו טו וויקס ביפאר די חתונה. די רבי עסקט וואט עם איי אפ טו אין יורה דעה, סאו איי סעד איי העוו עווריטינג עקסעפט טריפות, און איי וואנט טו טעיק אוט טריפות פאר הסדר ביפאר די חתונה אלסא, דעט וואס מיי פלען. איי לערנד אין לוחות סמך ח', יו לערן אין סמך ט', יו לערן אין וואן נייט, די 20 סעיפים אין לוחות. טורסדעי נייט, הא? און וואט יו קאל איט, איי טאלד די רבי ביפאר די חתונה איים גאנא טעיק אוט, איים גאנא פעס אפ אן טריפות, רבי סעד פאר די חתונה לערנען טריפות, נאט די טיים, הי טוק א קאלענדער, סעד זיבן וואכן נאך די חתונה זאלסטו פארענדיגן טריפות, און מ'רעדט זיך בזמן פאר די חתונה איז פונקט ווי מ'האט סמיכה פאר די חתונה. סאו איי פארהענדלט ביי רבי טשערקאסקי טריפות פאר די חתונה. וויי יורה דעה? הי נאוס איף א חתונה איי נעווער לערן יורה דעה נאו איי נאו די רבי וואנט די רבי וואנטעד איווען מאר פון מי הי קאלד מי אין איף א חתונה איי שוד לערן שלחן ערוך די רבי טאלט מעיבי איי ביקאם א רב וואן דעי איי נאו הי קאלד מי חדקוב קאלד מי אין איי שוד די רבי וואנטס איי שוד לערן מאר שלחן ערוך און מאר הלכה איז דא שוין צו הלכה אה? דידנט ווארק אוט מיי וועי באט איי העד ווען און דען די רבי וואנטעד איי שוד גאו אינטו ישיבה רייט אפטער די חתונה איי ווענט טו חתונה א וויק טו וויקס אפטער די חתונה איי סטארטעד קאמינג טו ישיבה איי סטארטעד טעיקינג משקה וויט די בחורים איי סלעפט וועל דאן בחורים קעים טו מיי האוס וואס איז דיפרענט די רבי וואנטעד פיין. פיין, סאו אין אלול למד, אלול למד, איי ווענט אינטו ישיבה, יו וואנט נאו, אלול למד, אה? סאו איים ווערי, סאו דוכמאן, דיס גייס ווער מיי פירסט כיתה, דוכמאן, וואלענפעלד, ישראל קראוס, נאשע פערמאן, דיס וואס די פירסט כיתה, יא. אה? יא, נאשע, משה איז אולדער. אה? טרי שיעורים איי געיוו. היר אן סאנדעי יא. טרי דיפרענט קלעסעס יא. דערס נאובאדי עלס דען. איי געיוו פאר די סאלדיקע, איי געיוו פאר די אמעריקענס איי לערנט סמך א' און איי לערנט וויט דעם פיין. דער וואס אהרן ליבערמאן, דער האול קליפה, שלום דוכמאן, ראזענפעלד, שוסטערמאן פון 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 קאליפארניע, דער רב שוסטערמאן איז א פירסט קלעס יא. דען דער וואס איים 51 יערס אין ישיבה יא. יא. אמאל איי טאט איי קוד ווארק אפ העיר דעי ענד נייט. פיין. סי איי מעיד א מיסטעיק. אז יחידות די רבי טאלד מי איי שוד בי אין ישיבה א גאנצע נייט. דער רבי וואס מיינסטו שליחות? יו גאו טו אסטרעליע און דארטן וועסטו האבן מסירות נפש. אז דאס זיין דא אין ישיבה דאס איז א שליחות אזוי ווי א פראגע. סאו איז דער רבי אנא והזה עם איי שליח אר נאט פער סעי אין ישיבה. רבי סעיס עס ווענדט זיך אין דיר, זיין מסירה נתינה איז א שליחות אזוי ווי עס פראגע. אה דאס איז די פראבלעם, איי נעווער ווענט טו די רבי ווי יו קען טרעיס מי, איים נאט מסירה נתינה נא. איים נאט מסירה נתינה, א רעגולער שליח איז אלוועיס א שליח, באט היער די רבי סעד מסירה נתינה, איי נעווער העלד ע נא נא, יו העוו טו בי העוו מסירה נתינה, יא, איי דאנט פיל איי העוו מסירה נתינה, סאו מיי יצר הרע, יא, הא? הא? איי נעווער ווענט טו די רבי טו געט א קונטרס, איי נעווער ווענט עניטינג. די רבי סעד ווען איז א שליח איז מסירה נתינה. א שליח איז עני סיטי וואטעווער איט איז באט די רבי סעד א תנאי מסירה נתינה איי דאנט פיל איי העוו מסירה נתינה דעטס די טרוט איי טאקע דאנט העוו מסירה נתינה אה? סאו פיין. פיין, סאו פיין, יעצט איי טעל יו מיי קריאת שמע שעל המיטה, פיין, אקעי, נאר נאך חיים אביסל, ס'איז שבועות, מ'דארף גיין צו מתן תורה. פיין. נו, סאו על כל פנים, איטס וואזנט בי רעדי פעלער. זיין א חסידישער חתן, גיין צו די חתן ווי א איד, ווי א חסיד, נא? ווען איז די חתונה? יו העוו א דעי ארעדי? אה, ביקאז דער'ס נאו דעיט ביפאר, איי מיין, איי העוו א אייניקל אלסא, הי קודנט פיינד א דעיט. אה? אגעין, יו העוו לחיים די סעים דעי, די חתונה די סעים דעי, אה? פיין. וואו איז די חתונה היער אין קראון הייטס? אה? אקעי. סי ספאוק וויט לעידי יו העוו באות די סעים חתונה סעים דעי, אה? באות די חתונה, יו העוו לחיים די סעים דעי און די חתונה, פיין. וואס? מושקע? וואס? מושקע? מושקע? חלה? אלע? פיין, פיין. נאט געטינג אינוואלווד. פיין. לחיים, לחיים. אה? וואס? זיין א גוטע שוטה און מוצלחת. אבער ביז די חתונה זאלסטו לערנען חסידות און אוועק גיין אין א אנדערע וועלט, די וועלט פון תורה און חסידות, יור שווער וויל בי העפי, די כלה וויל בי העפי, סאו יור נאט גאנא בי סאו העפי, דעטס די אנלי גיי. הו סעד יו העוו טו בי העפי?